Komentera niguo amavuta yani oil na Boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chiri chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati Boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tari rero eliwe nyorere abamanyi na Boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biashara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangane duka ya Safaricom Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na ya mwancho homo ligerali litukeliga lyalero lya ichuma chitariki 25 na ibere cyomutenyo gatano narimo umwaka wa 2025 chingaki amanga gendere kwanekwa lituko lyalero chinsemo ao nawego ni wiki yabere entambe esamangana manganya kabaga kwanekwa anemono eiki yanyatakabaga koleta libere ko batakana amono korobekana kwa bakenya gusigatia bakenya abo bagerege kuinyura agorobekana ko mwaka oetete ase abasaya bange banyaka bagosiria amagima abo mwancho murigereri ko bwatikana hamo nelituko iria Jumatano na ali agende kabaga kwanikwa ase ensi ya Kenya eikingima lituko lya lero nigo tokujikotwara omujumbe webunge ya kituto cha South Omoski Anthony Kibagendi tunyaka batokurigereria ngaisia sero chiko china nenga yensi ya Kenya ero chiko chie egene keunga chinza ibere ase njira yobo ikirano jeri gongoro kwaro ni ototo nyangire otoko bwatara na era kuransa memenyerio ni gakoro kwa Wilson Makoli kolende haya negatia na kwaleganirie magaro ya lero otwale ngotebia bagabana chibesa chirimoire karahorokia bana inchingi chakorire abagavana kuboligwa barorokie kibabere bagakorera chibesa chibabere bakonyora guchia aze chi county igere ngatuchiamo indi turagwatani omugusi gwenje sai paka nonye sai paka nonye Nyamira ogochamo kwa mugusi negento kiranyara kabage okonya omugusi asobwamo eyo nengwana yo mugavana mukoro moske LVC Omariba Ongwae Chiongo saba none kireje gikira karororo muntu gikwo igure ngabono ubugima bwabo sinyire abo gotiga to masikwengenda abo konyo goita so goita gochikugi chore moyo musaja yo mokorwa chinse mo chiranda kitutu cha South gwesungia magiga yo korwa ekanisa
murigereria kionga chinsebere togo chaka nengana yogwechania kurwa chinsemo cha Iranda ebunge ya Kitutu Church South county ya Kisii ase omosacho yo mobwe myaka ya igatu egotebekana nyaraka bagakurusia obugima ase ogwesungia mega yokorwa ase kanisa kubwatikana nega korekyo nigo abantu bagente gosamiwa gusanga ebirengerere byabo nyuma batare mukie bitambugiro byo kwerusia amagima muri Gito Diponi Ansanya na mange akina wakure boigo kwariru natimana bakigote neina attention Chinsa ne chia mubaso ni gabamenyi bekenyero kia bogeka egotokesa location ya Iranda barangeriwa nege kuro egetindi maya yo musacho yo mubye myaka yegatwa a 7 ogora gotoka gesungetie isiko mwaye asomote weliembe yarenge chinsa isana ibene nusikia mugaso twagwate amatanga arenge withinie kenyoro no ndugu yanere yasirete botuko Unya kwengenta arenge kurumambia twomirana twana waga bwasa matanga arenge no arenge kora kigasikia chia kawaida ono yajuika mugaso turalia matanga twakirwesi minga ugora kwengenta nchomone anje kumeti ugarompia twalingi aka kama twalenga karagira akatira ana njenga itembia oyo muntu kabweta anyora kaisungeti apa nanjino nachanyora kaisungeti engana yairege koromune keiga goikirana nigo etaramanyekana chinga kietigarete kabegetenda wili hasebono bakagerete gotwara ogoturubana kwobongo maega yokonyoro mubasokano asamatuka maega tasa maria tama komoyo banya gosrane kasani yani mbu yale lakini na tutaga tware problem kara na data extent akayoro na gitari bano kurwenga keyo taribu yaro koikera karalira na nyangende kwa na raka no muntu ko basuka gukwana ne amateywe ni gaba murabenkeywe babere bakwerusyo bamoyo engana bono eichaneti nonyana abanyakunyoro bensemeyo nabana bamwabo basire ujimaega ase enjereye nabana muru mwabana aro yakubwati nere gwenge the last time yakoranga chinde na wachikale ga rusingo abana bamwabo bonsi barenga abana batano umutangani nyuma kuri mapema mama mwabo nasirete agasira sentera yo bututuka no ntwamanya akinende gakagurunga kaoba bengare kabete tigatukwana umane akagurwa kaoba bengare kabete ntwamanya ngikara ngura se family yabo ono korwara romo murayamo agachaka akaguroche akabona kamugongo akagenderera agachaka mu muroyo ndo mwabo nerega inganda testari buno ya inganda ege korekeiga kyo wepima chikiro asengoli nigo nyagosira amenyete bweka asenkeywe asege gotebekana nga omongino ye niga sogete asenjere yo kwerigeria oyo nya kwengenta nabwate family omongino yo kurubitris akinta yo gago jali moigo niga kore barua ali town bana bwetera bugima muno mwara barali abakangu mangina na agenda tatiko kareke barua banyara na negento bakoli bano mwako na rotigarita maiga yokuburwa ne ngana yayo mwerio na nyasaye nigo bono abantu baburiwe gotiga kwerusyo bomoyo kurende gusanga kero kende ekero bale ne ngana embe ase chinkoro chiabo ono babere bakwengenta somuchioyo asinyurunga inki kigakare mpoko nguki bororo akinteri buya bona abamura mwengente muraba abake chengo saba none kireje kigakarororo muntu gikwoigure ngabono ubugima bwabo sinyire abogo tigato masikwengenda abogo nyogoita so goita gochikugi chore moyo kuri peteri gitasoni kia ukia gatembe kuroiga sekinyero kia bogeka kigotuka imi sub location ya Iranda ebunge ya Kitutu Church South nitara ni konkuru kwa Dipon Ansanya ya Kisii muske James Elvis omaribongwae litukulia lero nigatara chia mata ao ime ye bunge ya Kitutu Church South esanyara kabaga guchiremia kubwatakana amo nogo sirerigwa kwa bamwe abo ase etaro yaye ansemige yo ya matanga umusike ongwae nigasegeta egekuro gosoko bolia
kwa mugusigo chamo na kubwatirana bune njira yamo yo kwegendereria ase chinjira ao muna gutumanya murikito Daniel Ontiri ase lituko lia kabererero yo kabero mugavana we county ya Kisii Omosike James Omaribongwae nigo agendereria koremia chiamate ao chiria chiasirigwe na bamwabo ase mapema rero Ongwae aikire na ase bunge ya Kitutu Chache South ase nsemo ya Mosocho ekinyoro gia soko ase mwiga orenge wa matanga bokomwania Nyagusira Francis Ongoto oyiboigo ikirenwa na babwatani kurwa chi sector au boiga bairi na basani ba Nyagusira twawe kirasa mabokao ukwana chinga kicho Moskongwae nigo hamate ba Nyagusira kubumuga kuringi bumukia wanje Tomorembe na komenta nayo oteba osiririo mosanyo ime. Francis was a great friend of mine. Musani olibata musani gwenkoro ekiagera kana arenge na inchena arengo mone bwa bali mu Kenya yonsi ngima over 20 years ago omongwano oyogano ali komenya Nairobi twali komenya ali gucho nkwania onye ndiale ngimo na ngana batebe ngami dokitwa koletenere asense mwende nigakwanira obuya bomugusi go chamo na gukwana niliogie limo na mono chinga kia maberera age siasa agendrete gukina bosio bobochori bogocha abagitutu nkyanya bomu na indi iwale amangana mabagitutu je bonta kubasomera nyama ya chire lino gusontata nayo munyabiasara gaiga mate gaiga nyama ya chire ali igere ngatuchamo indi turagwatani omugusi gwenje sai kapaka nonye paka nonye sai paka nonye Nyamira kyano nabagetutu mbale Nyamira oyale nge ngatuchamo tubwatani abagusi ba minto bonsi sibaika eliyegere engaki 2027 unego ikakwanya ngabagusi otoleamo anto gukwana buno muntu oyomo eliyegere none so kuikaransa none mese ina liyo muntu ora ikaransa mese nando kwa masikani gusona ukwanira libaga lie kanisa asogotoria chinkoro na gosirio bosalia hase binyoro tebuna chikanisa nchibwenete gosirwa egetambokero abarayi bande boigo babwatesia na komoko boko hase mirima akorete miyake magendero chinga kialinga abisi oteba naye ankorenganigwa n'oburayi bwabono. This church has helped us very much. Ne robuna gaiga musocha abantu abange basomire gaiga kurwa omunya ko Dr. Nyonka bweko monyene paka abantu bonse paka Richard na kero muntu ne kanisa ya tokonyira. Not only in the church but also in the schools and in health services. Chenko basaba mogenderere go tokonya na ende monte belie mu bishop wo minto kera bo yensaro goraiga gesoni momote bino tware ngana ntu amutu amubuli ngagenderere gokora the developments bagenderete gokora. Na tunakushukuru kwamba uliweza kujua Mzee Ongoto kwa muda mrefu, na leo hii kweli umethibitisha ulikuwa unampenda kwa kukuja kwako. Nkurubo derege seni kiaga tembe kuriga se kaunti ya Kisii letre nengor kwa Daniel Ontiri. Ojumbe we bunge ya Kitutu Masaba Omosike Kirifu Mbanege Sairo nigabolirie abagambi kone kebnangor barabokorari bwabo aso bwango nasenjera wekera nugo chiese abananchi Omosike Kisairo nigakwana yo ase gusechingaki aliko igora ABC ya omugambi bwe sublocation ya Tombe yo gotoka me ward ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira munagotumanya umulikeito Fatigadi Gisemba. Nase omuyiga bw'oko igora abisi y'omugambi bw'elocation ya Tombe oyo utanganwa n'omubunge bw'ebunge iyiga Omosike Clive Gisairo oyo ogendereria emiremo y'okubaroiseria abagambi ky'abisi eryokubakonya abananchi ba Bugetutu konyora obukoreri bwa serikali ase obwange. Huduma imefika karibu. Ndogenda kuli y'omugambi bwoye abagambi bane obisieri ebwata obisi omugambi n'abakonyi baye assistant chiefs. Tafadhali omugambi liriota lyobisi wata ebyo mu assistant oyo mobarali
kero mwananchi agocha onyora obisi nebwata omuntu abisi eyeiga ne ya 11 ase chiwodi chionsi isano nemo ime ya Kitutu Masaba abo ase Gisairo amentana goteba gochakera weekend yeye na gochabusio nigo arachikobera ase chiabisi echiga buna enchira eyemo yogotegerera amaganio y'abana inchi weekend ninganchi tego isaranso obisi kwanyora omuntu narobwate ngana atete komonyerere bieka konyengo isaransa engoko center lakini bono guchakira Jumamosi obisi ekikyabagabi ime obisi nero ya CDF alis mora mo konyorere basari nimbe kingo isaransa so obisi eki umugambi bwerocation eyeiga ensemo yaye naria eira yogocha kwenekya umwananchi nkonyorare obokoreri ase obwango magana yogokorera abantu bamitega asiegia eri bagoisaneka nero ekina kio ekirian koli abantu bato tutubandi magana ande mange abantu batoko bisiari tubakorere isakinde banye togotara ndikira bastamu wishimiwa stokonyoro umuntu tunokumosigikiria anatembea lakini so we don't have reason as to why totarwe service yake because you have very good office. May God bless you abundantly. ensemo yaye omo MCA umanga nasaba itaya kubekwa ase chiro ya Tombe naboigo abanyanyimbo baisaine gutumwa asa yaiga erio gotinya oborendi mwashimiwa ntegorete chiro Tombega echire yetegorete tulaita bangina n'abasae bali bagokora ebyasara bakora ebyasara ebya twaroketire kibese nje tugitegoeta erosigwe kitaya kiri kinke tugitobeke okugosaba mwashimiwa getekamo etaye eri enene ya iguru Tombe nere mese taribo tokonya koranje ade konyarekana otorigeri eri asora tutari gwaka na stima gosebono Chinkaki echecho umubunge Gisairo nigo umwanasiasa Peter Omwanza kurase wodi ya Magombo amuburia kubarwanirira abarimi bekemerigie chae ase bunge enene barengere jigwiranie chae shilingi 17 asomushahara ono togotomo muchumbo ito nagite kinga kapito kiege omushahara obwenda kwa mutu oso obwenda kwa maiga muchumbo ito yasi tubonere echaye ya maina pamoja nibaira ne shilingi 17 iyo togotomo na yonsi arayo eyemo eyomo bunge o Kitutu Masaba Muske Clive Gisairo gwa kwenekya buna amagendero buna yaiga nkoretare obokoreri ange ase bwananchi hingo ripota Gatembe korwase chiabisi ejiga chombogambi verification ya Tombe yegotoka ime ward ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Mchefatigad Gisemba ase omuyego yuyu mwancho murigereri nigo omoske kirifo mane Gisairo anyara koba agagosegeta eganga nekerengereri kia bajumbe yokugendera kutwara kiganja kia CDF esanyara koba gakomochia igati ya bagavana ase ogotumeka chibesa kiri bakonyora asinjira kitali chia boronge na kuboria igati ya bagavana abo korokia kiri banyako bagokorera chibesa chibanyako bakonyora imubataragania banyako bakomentwa chibesa boigo nigo moske Gisairo anyara koba gakwanira amagenderero na boigo okwanira igoro ya obomo obwo omugusi na gutumanya muriketo podcast okara naso musangerekano yoigabo kugora cyabise cy'umugambi asinseme ciga cya Tombe mere sub county yiga ya Manga ebunga yiga yabo Kitutu bwa Masaba aso mujumbe kurasora kwa ngoro yiga Muske Clive Mbane Gisairo agendera gusingira buna ekiganja gya CDF nigo kyagendere ko bagego konya anene asokoro isigo kwa magachanga buna yiga Chisukuru chipara amona magendera ndago koronse kiganje kya CDF asaga niri kiganje kigagotanyegerigwa na kuburia abagabana gutigana ekiganje kiga gya NCDF batutingire bina mpaka CDF mwaramba tebete CDF turu gabanae ono inche gabana onenyaribo mutagete nyaribo aye gukeregento toe nyaribo chibesa cheo bisho mugambe
Toenya libo chibes chokoros chiskuru. Toenya libo chibes chokoros chipara. Toenya libo chibes chie basari. Igo otwale ngotebya bagabana. Chibesa chirimoire. Kara oro kia bana inchingi chakorire. Kukwana boigoni gaerere buna epara enene kurutinsa muchiri cha tombe kweka chinsa muchiri ya chanya ikuro. Nigo yerirege kakubwata kanamo neki kerase ekegambiro. Ekiagara buna tilibi nebyo utange para eno ya tombe nya ikuru igilisha sa. Abage tutu bagachoro murai utabwate mbuche mwamochandire chimbuche chechiro mutu. Lakini tinkoro sakobarwanira. Isero nigagendera ko bagakuliranga natwe kunyara ko bagakuremera mu yaje bwekirano eri ko bayikiranira abamenye ko rasinse mejiga cyabo gututu wamasaba cihira echabalire tachinga gice campaign chikura cyane enaligeti arabu nande ngabatebi mogonchora ngoche simuli arabu kelinkonyora ninaleta mchana peupe ekerontara nyora ngoko batebi tindanyora Erasma kwanza oligyo gotera. Elia kabere abana bakomanya. Elia gatatu abangina bagwanje. Elia kane abagaka bagotugeke. Omweli oye ngini gagendera ko bagakuburigesa kukyo gusiko museramo. Nanene asobocholi bole busyo. Nande tatu tutaramo buno mugusi. Igo mungi gwete. Tutaramo buno mugusi. Tinganze tikukuwa na mono. Lakini kwaligere ngaibona alitwarengo kole. Igo kwake sawa. Tuombe serikali yetu. Tuombe viongozi wetu. Na pia tumuombe Matiang'i. Kwa sababu moja, na sisi lazima tuwe na msemaji wetu. Omuntu gutokwanira. Ekero chikabira chinde chikorangerigu na intuyo itutoko tukorangerigu. Eginko ripoti rigetasini kya wanjete kya Gatembe kurwa sechi nseme chika cha Tombe. Imeheye bunge yega yabo gututu Masabe county ne Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp. Okara okubolia nigo kwarurwe gochia ase balia bonsi bakobuna amachikana mono anso kwirania amagendero magega ndicingwana chanyara ko bachikolwegwa ase egikaro kia bonjerali ase ejiro ya daraja mbili abo balengo segetwa achinjira aoncho kogenderelia bonjerelia bwabo imeye chirejo na boigo nigo banyako bago segetwa kogendera ko bekumukia ase emirimo yabo ya kiralituko mnago tumonye mulikito Dipon Asanya Nige kobo mogoko munene asa abantu bagochamo na kubwatanirio gusirana asobogima abonchurulia korwa nubia ime ya daraja mbili ime ya kaunti ya Kisii nigo litukulia lero baumerana asokubeke mirobilio yogusirana asamagenderero Maritangoro kudan faskangero mwando mochia manwe municipality ase sector ya bodaboda Kisii County. Lero tuacha ase launch ya daraja mbili nubia ibanko launch ebyombo byabo be welfare babeire bakobeka namo bagulire. We thank them for the cooperation no korokyo bwamo that now they are on a good trajectory system egiya yokugora ebintu yogosirana cha samarieta yonkoro komeri bonareri korwa sedi chiro ya daraja mbere inche buno munyabiasara igongo kwana korwa sekeombe kianu bya stage naende boda egikyanyarete ko bakego chaka senga kiyaetere kol maega abamura baito nonye bakorrekana iga n'abamura bagwata vision Bwana chinga kecho abara ikorwa ase sector ya bodaboda ime county ya Kisii ngobona babwato kige kurerege tindi kuchasa abantu bali abakogenda maminchaniri chiko ndogenda ko semya abantu baito abagenda chipigipigi abana biashara au na abantu banda bange asa mangana yokurenda abana batara kore school baye guchinga kichingororo abayiboli babarende na bali 20 togenda chipigipigi we respect abana abakebe school baye guchinga kichingororo bande school
and we are asking the government, the national government and the county government, anybody ogotoka no mojando ogodi no mwana mokebwe skuru tigabogorwe chukumu erenkongu so that abantu bande balani from that exam. Nanyina bonigo babuli abantu ko bamaiso anene meye county ya Kisii chinga kibono bate bange bikora byo boibi nigo bigenderete ko enekigwa asumu chobosongo ase municipality ito nto begete nto kode chi number ase chi reflector cheto na ase chi pikipiki cheto make sure pikipiki ne bwate number plate and make sure umuntu oyo nara monga ase chi stage chire kwitinte municipality ekere aibire na toko nyara ko so ase system do nyara ko omocheki na kokonya sumo chando ense muna yobono nigo abarai barieira yo chiko kore mirimo yabo asubikiranu batari kuunireria onde bwense egere vision yeito toro zinonye twagaje tinyo enyumba ya boda boda welfare ebintu totagete otokonye totagete toba abantu bali toraba abantu bobongainereri bunanje ndabese gekundege nintenene okoruma ene nobwasioku abantu baito barorenga project ya chakiriga iga kira benga nobwato mochando abogo chonyore mei yago konyire nekero iki yago konyire kobwa mono de kwenere ngambu ya mono asa members badara jambiri nobia igekogera bona igobo gimagwe sana bokongo gaiga tubwate project yende bono twatigaire no korete system ye kiombe na inde korwabo mugavana ndo chitokugania kera toje gotwara project yo kuguregarie gutara ne chichumechi cheto ne chiamechi na induntoganio to ikange asengenjo naye tolikoganize president yeto ye county ya ito ya Kisii bantu boigo nigo bono baburiwe wesoya ase byombe ili banyare gusirana asobogima stages richinde chitara enda magana progress yo kwaenda rimna abana bora bora. See the example ya daraja mbiri nubia mbuati korwo eline all of us as a municipality tono atu andre ripoti regata senikia ukegetembe kuroiga sechire na daraja mbili gutokemeye county ya Kisii keterana enkoro kwa Dipon Hasanya Umo wasirio mukoro w'oburendi bwaime musike Dr. Fred Matiang'i nigo aboririe omugusigo chamo na kubwatirana elio kwenekia buna kwenyorerare libaga lya gesiasa yagora omugusi nere nabwenda konyora libaga lyoburai musike Matiang'i nigale okwana igachi semo chia sengera ime ye bunge ya Bomachoge chache ase omuyega oyamo bwa matanga na gutumanyi mulikito Sam Miyenda yaikirenga kibono Boikatue bange twensi no nyini ntu abanyene tochakoligere ninga kitogokora kwagachense yitonya konyagorore kiagara mbobere Omowaziri omukuru Dr. Fred Matiang'i atobeke toba abantu bagesona ngabantu bande bakogamba ntutoberege sona yani ntura abantu bagesona tole ntoko babantu bagesona Nigori tukolia rero arenge asa matanga imeyebunge ya Bomachoge chache asa ireribaga na gusanga enkwana ya guchia asa bamenyi bensemeyo uzangu na dada hapo mnataka tuende tutaenda na mimi niko mbele Ukwana asensemeyo Dr. Matiang'i nigo agendera gwe kereko ko asekanga yayo kulia ekerukyo boraibense na gusaba abagusi bonsi komubwatesia asekanga yaye Ocha ngangene nduzi no ene gotie tochakane Osewa natali boigo na umotagitego tochakane na barabu Nigo asaba egesa kukwanekia obomo anene mono abarai kurwa asensemo ya gusi rigotinya eganga yayo kulia ekirogo kyoborai bense totebani muna tokogenda tubwatane ngora nende ntobasa kuirondi kiara tosikane buya nende tigamba tebi ndeba ngantu bwate birengeri bya agati ya itondu tweka nabo tokwana toigwane ekera bana abonsi baminto twensi na bantawa motole tindage tinche Bocha watanekana nonde bwenzi no ena abana baminto nende nimanyite na muigwete gore yo mwana yo minto legaiga oyo no mwana ntokwane na ende no muntu muyare na botoko iwana toko babantu bagesona nonye na barayi bali baito bale gaiga. I am appealing to my brothers and sisters, all of us who are in leadership in one way or the other. Sasa imefika wakati sisi wote tujipange na tusikize hawa wananchi. Matiang'i nigo agikire bikoro by'abanyanyimbo gutumia chinguru ekero okorobekana gwa kwenekegwa asense ya Kenya ikire bone ngakienkong mwaro chamagana bete muisonde gaiga ekere bintu biko bengenje kabireria abana baito bagoitu chingoma neinde abantu bali babwate chinguru chobogambi gotogambera bamenya gote bangana abantu begesa kweke mabajete bagache koreta mangana iga
baminto gakinwa abantu baminto moroche ngambu ya tole bunense moroche ngamana. Reporter ya Getembe Nchensam Yenda. Wekema mwanchwa omo ligereri na nati kagotebia imaroba ya rero nigo toli negesia kenne kigima koba no mujumbe we bunge ya Gitutu Chache South omoske Anthony Kibagendi tunyaka bato kuligereria ngana rali ali agende kwane kigwa Ascense ya Kenya ne wiki ya bere ntambe kigima na rero no bya menta ko bentamba keigo kole no muske Anthony Kibagendi ko nyara ko bagagotwerera na gotwerera na gotomanya kigima nga yense ya Kenya koru nga yerochi gose nga yere bonega nande nga yerochi karibu mheshimiwa. Mbia mono sana my brother. Rituko litambe sana. Rituko lya bere litambe lakini tokwira ni Nyasaye mbia mono. Twalikolire bia. Twaikira ige studio ya Getembe. Karibu Getembe. Ne rituko lya litanga ni kigima senje ko ikaranza naye mase ya moiga maigari ye kamera ngomera na tole. Ne litanga ni. Karibu sana. Rituko lya rero lya bere ndia bwata yaye naga ni tuchakira reso kuligerelinga engi Kenya ko ko ni kigwase chinse machi abo machoge. Nara gukwa nari sana gokorwa egekure gatindi gokorwa mawaida gokorwa basemia asichinse machiri no nyaka bakokumanya umuriga lito ngangi kiagendera asichinse machiri. Asante sana. Litanga nintebe mbia mono ase Getembe TV asogonchika gochaga na gutwarigani bia kabisa. Elia kabere ntebe dere elia rengeri tukoligia sana. Asengencho Nyasaye nyara gotoigorera balitwa ruchinse mwawa chinse twika busonga twanyara goika erinde tonyare gusanga nabaminto twagenda matanga gari ya bomachoge chache ali sengera angene skuru iga mogaka naro sire tororo oyore isabiara our friend akorku Professor Nyagwencha oyore otenerete diaspora team ya Matiang'i bunasire tirende his father-in-law tokateba rende mbia na intu to nyare kwenda gari tuchikomoreresia tukagenda nomo twamwarene to sindigise umurayo ito Fred Matiang'i na barayi bande twarenge na barayi umweshimiwa Obadia Barongo twarenge no mweshimiwa super senator yaito Senator Richard Onyonka twarenge no mweshimiwa Innocent Obiri na aspirants banda abange baadaye umujumbe bwe area yo umweshimiwa Alpha Miruka na bachocho auto join elinde tonyare gosangamo unfortunately rende abana inchi na barabunoroche bunabale liosa lio mugambi Fred Matiang'i elire igoro mono Kenya ngima na ende mono iga gusi ntuma eterende bunabantu baito batagete Matiang'i babwatobote kabisa Matiang'i anyare kogamba igona baya nyara ko ba akongusana asomorai wo UDA uyo mheshimiwa wa Machoge Chache uyu nsigete sana oro musani one na ende no tore committee ya PIC lakini aba na inchi bakana kabisa tanyara gukwana eyo etarenge kerenga giaito etwatagete kero muraya kwane no enere tutaete akwane tunyare ko mukwanera bwororo elinde nenda nyare go join team yaito lakini rende tiachi ko nyare kana nabo eburaburu yabo lakini rende ntwanyara gukura bia no mugako yo nyara kwa eni ubia ase gatie chingwana chiago kwa rorekana go komochia egatia basae ase ogwakeliogi imetinga tachinde ngwanyara ko ko batambwa ngabo mbare barenge nande kerengere kyongere going forward omaete ekere twarengo mukutanoria ntwatagete murayo nde bwensia korerwe ogochecheri kuri twarora etwatagete kero muraya nyare gukwana arupole yae na kikiagera na tema gotebia basae baire ngora mba saria rende omoyogori twabwate amatangari twabwate manene lakini tinko nyara goteba specifically ningo okoraki obanga eburaburu eliyaba yaba egento tokorokana spontaneous organic tali gento gekobangwa na ende ngotebi my brother liosa kose spirit yo murai Fred Matiang'i igeire igoro mono Kenya ngima na mono gusiga igo ekero tali
ase kambi yae osokoreka no kumochecheria na bigocha ya utigokonga kunyara gukora siasa yao igagusi igo tari na umweshimiwa Alpha Miruka gweka na bera ache gokongera abarai bande bari bako babere bako Rama Matiang'i. However ntaitente beiga umweshimiwa Alpha Miruka over time nonyekare UDA otwarira masikani sana gochase Matiang'i na abarai bande tari muntu bwate machaya tari muntu bwanchete chisegi igo egento kerikia bakaria nonyeki arenga organic no nichenkia utikongo sasa ngenjo tari muntu okorwani muntu igo etoko teba pole sana to him and we are looking at how we can reach out to him nera nyare goche team yaitu na bari bande bonsi kupako tene na chikura koru umachoge chache na baro bache team yaitu asinge njoto taiti korrekana twensi tokongusa gochi different directions eto tagete buno mugusi twensi tobamo tobe ase libo elimo elinde tunyare gusuguma oyo minto Fred Matiang'i anyare koirekero geke kiense na inawe nja mochikorrekana nga libere nja mochiko spill off gocha ase more abarai bali mware nkororo ngorengi onye umosike obiri nere omujumbe bwe bunge yabo basi umosike obiri nere wika gokwana abange ngonya nga mwanyora libagali ko mwake ko kwirania obotoereru timatinga se kionki kero muntu nanyara gokwana other than Alpha everybody nakwana ekere tu decide twatema kuba tuliza elinde Alpha nyare gokwana na libanga completely after that twateba tiga the 6th president Fred Matiang'i nyare gokwana nabo abantu bakoroba and then after that nabo tokoiraniriye mweshimwa bwe area MP oyore Alpha Miruka kwane and then the rest of us can speak however kerebanga etwa we microphone nche nakwana naereri obiri ekerakora gokwana before naende ngereri barongo na babantu bautiko imokera igoro because naende area MP atene nocha gocha mutwe yaba buna ntonyare tigokora burunge beke mamwancho murigererie yo no muchumbe bwe bunge ya Kitutu Chacha South omoske Alpha omosikanda nikibagende ko bateko kwa na barenge bwe Alpha Miruka na gikerengeregie enda gochiororo kolinde no moske Anthony Kibagende stokonya ko tokurigereria aliagendete kwene kwa ase chinsemo ime na isiko ya gusi anena mono ensemeli ya siasa stokotabanga the way forward omoske Anthony litukulia lero ekara ni litukeli molio kalitukulia igoro lia itire kurutwanya kwa tokwane kigwa na nenza chinde abasae babwatelio giri moje tigochirire liga century ya mose yende nelio giri moli gocha nza chinde no tokenga na okolireti kwa tafa Kenya kwa bage kole kalitukulia lero na no bororo bori botara era kurudi tukule Jumatano actually nabona arengereri igo umaite ondebwensi or associated with the current regime ondebwensi or associated na Kenya Kwanza ondebwensi or associated na broad-based government na bebi ntobira mokongera sana especially in areas chitali Rift Valley ose Nyanza ya bogere chinsemo chinde chionsi na bera akonge kidogo asengencho aba Kenya have demonstrated that mbatagetimanga na broad-based mbatagetimanga na the current president and the current regime igo una vijana byakora maandamano the other day on Wednesday borurubu mborakoraki mboraera so nakibako bwatereria mangana ayu banyara gokora mangana abunoroche igo it is something that datebe abasae singenja abasae na barenge gari abange banyara goteba buna mangana Kenya Kwanza gose UDA tabasa korrekana around kusi tari gari yoka iriye yarenge a warning sound to the rest of Kisii that genuinely amangana Kenya Kwanza na broad-based government mangana abo gusiga aerire na ndege ntokende ndagotebye umaitege ntonkereki akorwa bumachoge chache gekoro ku empowerment yechi kwaya gose nechi kanisa chi arenge gari okonyora chibese chikorwe uchinsemo chinde chia Rift Valley chibese chinyinge sana ekere bagocha seitoga baru chibese nkeigo chogotema gufumba abanta maiso I think that is another thing kiragere
abantu banyare ko imokerera igoro style ekwaroche bakorete ki kwarora baimokerera igoro rero na kero toko bwatani toirane rituko ria ara rituko ria Jumatano rituko rigoro mwanya tokoba gose ebunge nyente ko bagegweti timazuno musara turanyoka na urato ara senga nkikeri bakorete rituko rigoro ese gekora aye no yamobo se bali banya tokoba bakoranga bakawanga bali kumaminjana getambukero kali zachindi gikora umwe gati y'abarayi igoro ya omo ukorobekana kwanya kabakane ko rituko jumamo ria Jumatano timanye tinga no nyara ko kumanya mu gusinga ningikeri kyaganda nande effect yane riguchese abakenya bonsi anamono gesiasa umaete obokongu tubwate Kenya ga especially today abarayi abana siasa the politicians they are living in the past the voters bachira arega ariko chimotwe batutigire magega intu abana siasa eturaire tubugete raia igo bari barenge 2022 egento twabwate igoro bunge omuswada twabwate omonto ako rente motion yogo discuss yo monto libaga yo rente substantive motion yogo discuss the event yabete on Wednesday na ende barente motion yogo discuss Rigathi Gachagua libaga bakorente motion yogo discuss what are the issues young people are raising in this country noche ekina kia barente te na ende speaker tobwate no monto umututukano sana because speaker ulio maitata liko amonto nde bwensi okupinga serikali yeye libaga kwane other than bali barase leadership buna kwaro chaete umuchumbo likoro kumatenga tara kwa tarabaga kubali tari konga ibaga umonto bweko konga libaga ne deputy speaker ekeroba amonto buna David Ochieng'ara in the chair Fara Malimari in the chair goseno Kaluma ekeraba ikaranste in the chair na linko nyora libaga ekerewe tangulare speaker aikaransete tanya ko ngaibaga nkwane into important issues iga konga only when I have a question na inde yoko nyorera se order paper ta koruka osembwate statement lakini erito kobeke card toganye to ake to euribaga tukwane tari ko ngaibaga nonye ni igoro ekiagerete neke etwarenga abange bunge kero monta ka login machine eri gakoraki egasinyugo pick ningotanga na kokoraki ko login nkaruonga tena ngate huyu hawezi nipea nafasi niongea najua mimi nitakataa hii maneno yao elina liaro chobo soku akarana kiti gange libaga and if you look at what happened buna nare gukwa na igare konya kwa abantu point of order elindensirie birengere nabwate lakini nanyarete ko batebiga amangana yo korento muswadaga go discuss yo muntu Rigathi Gachagua nonye kare bunare onye karo monto monene igo buna mogo teba ogosaliense moko mubwata rende bune bwenerete gose onye Rigathi Gachagua na robangita abantu bagachikoiba chiduka mata inki kiagerete amandamana akaba Gusii akaba Eldoret akaba Kericho akaba Bungoma akaba Mombasa akaba Machakos akaba Makueni why Rigathi onguru kiabwate agopanga amandamano Kenya yengima you see so ikona abatebeti tutige go bury our heads in the sand eke songo bago tena tutige kuebisia omotwe kombia buna amangana yenseye nabe solved through theatrics kose siasa eri bago kora yogo checheria issues that are raised by young people are genuine. Number one tiga kongenta abana baito tiga goita abana that is number one. Number two tiga ko salichibese chiaraya moroche bago kora empowerment programs all over the country. Chibese chirine chio boibi erine bango yaito bakoira bakorera echeche. Number three sika oborai, conduct yourself with decorum. Tiga koba arrogant. Number four corruption yere. Number five bakore shy nyare ko kore egas. Number six university funding model change we. Number seven ba ensure equitable distribution of opportunities and resources. Igoro chebo niga squeeze koru abantu ba abaruro cheba so serikali kiregente ko irubogere intuntori konyora kende baruo batoteina ntwe togende to support ye serikali nonye na babale ekwerende ekiombeke kia Ruto obosoku tobwato bone na sengencho keraba ko empowerment iga igo bago chaba Ruto bo bese bakogenda Rift Valley bairera abantu chitinga bairera abantu ebiragita bairera abantu chipigipigi bairera abantu ebintu byogo kama chiombe yani ebintu bya proper empowerment buna bono mbakoro muchango ga asakoroku borabo
umweshimiwa oborabu okoruku Honorable Sero tachietio akanga akabatebi tindi kwenda programu iyo aseki munye bangeti boronge bakamanya koruo bagachanga 7 million bagachangira 320 choirs ntaito ake esabwe iyo tigato ake naega sabe nengo ngwake si 7 million divide by 320 divide 320 kere kwae yanyorete 21000 aya igwa kire kwaya 21000 chikwaya chiria echinde chirwete igora riki abonyoru echinde chirwete maria nyansiongo echinde chirweta ange rogora tindereti chikwaya chirwete all over the place boram otete gontebia na barusi transport tote chirvunye barusi echia preparation nyugwete bakanete 2000 registration igo orusi 6000 igo batigare na is it about ange 12000 obotari obosoku so these empowerment programs chiogo chayo mugusi eremwa amokorere bintu ebi obochoni obo abantu bari bane mwa bakorere bintu serious is what we are saying we don't want to see na inche na tebio mweshimiwa Osoro nkomoroke barara ya Ruto na motebia ntosikaine ere na bwente kubangana inche program buonega constituency kibese kine bango ya ito lakini abange gento kiamana eida bange ko ekarara bangego no boyo mabese bali bara atendio tingo atendira ngote no yobo na intu abantu bane banyore neba ne boda boda no cha abantu ba boda boda igonta ete tubange abantu ba boda boda ne aspirant yemo osechi kwaye iga ne aspirant yemo iga elinde na baro batorentereki ebese asengencho there is no way kero monto Kenya ngima bako nyakolie ebese na intu abantu babo gitutu ntonyora igonko mo request mweshimiwa Silvanus Osoro na inche buone bo gitutu south na omoko banga na omogo tumia aspirant endeonsi abamubwate moko chamwa achibese bacha ko kondame constituency na umogo tumio yomo na incha abantu bane banyare kolie bange yendu yane kero montanya are gonche so what we are saying is this these are some of the reasons chikogera abantu bakoimukerera igoro buna kwarura baimukerera bo machoge chache tokwera na bado ese litukuri igoro ase nzachinde ekaro muswado lyo nyarite ko bagogweta nore finding inchirende yonse na ande so muswado li ngorengi ase point of order mosketunet Mohamed na tendaga gotabega na eno yamo boka bangete kurugusi tiba itinga na kwa no bangete gose ndoche ngwategerete sana number 1 muswado li tobeti debated conclusively na ande tobuati any heading yani to yoko genda elie yarenge gotema ndete ngotebi this weak people abantu aba baere iruchinguru chia kisiasa kuna abantu ba Ruto that's mabateme go create no nebi ebura buru eli abete nyamakima nebi chiduka chiabu netu Nairobi especially downtown eyento kiabete na abantu aba be serikali babangeta abantu bakabatebi abantu barenga mano CBD Nairobi CBD chigenzi aba bachete bagatirimboka mate ebabangetwe elinda abantu bachake go complain alafu serikali identify 2-3 shops bagweteri chibese batebe tutete go compensate abantu ubone scheme ometa abantu aba gasi yabo no kungusa no gotoibera ebono ne scheme yo koliye mbinu na kibago cha gosoki chibese batebe they are compensating some shops baorokia baiko buna they mind them more than everybody else does yet mbarobo babangete through umugabano Nairobi through abachumbe bande ba Nairobi elinde bintu biri binyare gokoraki binyare gokorekana so we know the plan omuswadoria tobwati headway tobwati asoko genda ori okoreki oerire ori gabatumiete gotema gochafu erieta ria Rigathi na gosari erieta ria Maraga na gosari erieta ria Kalonzo bari barenga seki asamanda manaria however they did not manage and the scheme right now ntetengo tebia serikali because they are weak they are trying to create an enemy for Kenyans. Create an enemy for Kenyans in what sense? Igo batagete omoikoyo arorekane bune enemy arorekane no mobisa waba Kenya bonse lakini around yeye omoikoyo nere savior igo tutaete tubwaterane n'abantu bo mulima tutagete tubwaterane na Kenyambi babwa tubwate siase umuntu okoro kumatiangi
toirobora yobo na intwe tonyare goikaranse inyomberia togende gari Matiang'i mumaite gasi nare konyakora torore na kiago kore gasi anyare gochenchie ense gwera ntoro mosike togendera korwabu monjo murigereria no mojumbe we bunge ya Kitutu Church South umosike Anthony Kibagende na iyo ne kionjo tu ensemo ya kabere koja tole ase anyare kabaga gotwarera amange igoro yense ya Kenya ase rochi na ntoro kurigereria ase rochi okangorige tole ase kurwa asere tomae kwaenda na ase erochi gochia igo tosko chia legendera kurigereria enkwana ya Getembe nataka ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwaiga ashiri golidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masheje munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro igetibye tibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp usiku yake simi gwitira namba 0741499726 subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo togokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV subscribe comment ase chi video cheto boigo share nabasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe television network ekinakyo ekeunga kiamamogusie usie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tea Getembe television network witera Zuku satellite channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe television network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu ao inyuranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku satellite channel number 038 Getembe television network ekeunga kiamamogusie Mwanjo muligereri karibu tugenderere na ngwana ya Getembe litikarigaria lero lya ichuma tule no mujumbe bwe bunge ya Kitutu Church South omoske Anthony Kibagende estonyereka batogo kwana asogo chakira igoro yari nyakaba kwani kwari tukulia lero chinsamo cha machoge nambo igo tonyaka batokuligereria igati yari nyari tukoba gakwane kigwa lituko lya Jumatano
nari agenderete ase ense ya Kenya ase chinsemo na kinga ke twale kochia ange kwenda omutimuko omosike Anthony Kibagendi nanya kabaka komochiga tia barayi ase ogotabna niko babwatrani tuwes emo ase emo igoro yokobanga na osalia omorembe lituko basaye balenge korobekana na okonyera tumonjo murigereri omugavana we county ya Nairobi Musike Johnson Sakaja na tsoke matuka ngoiga tukutira lekerengere kyo ngatalia era yo mobese bako banga meroberie yo Rende Musike Anthony Kibagendi konyera kabaga koyane kinga gatia barainza chinde baroro abalenge babwatira nteso kubanga me ama ago salio morembe rinde banyaka bakubekerera basaye iyo ninchira yamaye okone famu nga egente kenza chinde ebintu mbire bitalenge spontaneous byabankire egento nata kansa beri konyora tutarakora maite uranyora abantu mbare bataroche egento kerina kwanete bunge anga nkwage tiga edageka nenusu barore ninkope kande gesongo buya bunge garia alibara bantu mbare bagocha ba anyhow bono arombare abarayimbare bari very malicious ntaye turigereri the last time ekeregenzi basoka bacha go korenta mangana korenta demonstrations igoro ya Albert Ojwang you realize chiga alinchire chia sambetwe lakini chia renge very specific aba Kenya squeeze maite tuli konyara kokoraki kuba ngaina aba sae kerba minyoka bakagenda bakakore abantu bari bachete bagasamba kigari kiria abasayi bagenda very fast bakaenda through the portal ya NTSA bakarigerera kigari kiri cyasambetwe in what name are they registered banyorete kigari kino registration kikorete nchiyo naende inki abantu bari gusambere gari yemoga batuma bachi gusamberiende kumbe ne kigari kingusire kikabe ku town kisambu for the purpose elinde abasaye bali banyare kubekererwa amagosaria it is the same thing they did on Wednesday abasaye Gen Z ebagutara ne sini ne bendera etauro na mache that is the only thing they work with onde bwensi okonyora bono ogutara ne enyimbo obwata magasi amanene yo kubutura ne chiplies yo kubutura ebibuli oibono no moibi oino mwalifu and you need to know abasaya when they go around ebagutara in groups so onde bwensi orenge goche demonstration gare gocha rogora iga CBD Moi Avenue Kenyatta Avenue Koinange Street Parliament Road epare korokuna Harambe Avenue iga buno abasaya bakorteki baichire bono bali barenge kokoro obuibi matari ebabangetwe elinde Rigathi Ajakoba blamed elinde abasaya babache koba blamed that nkosalibara omorembe through demonstrations echikyabo we need to focus on the genuine issues that are being raised by young people ebibinde ebikoro ku distractions ebire trivial distractions chigotema kurusie birengererio asaba sae babegete about the issues affecting Kenyans noche ige serikali yeye nebwente kokorerwe gento gekorokwa investigations asengencho basinyirukora. That is why bagutumia chimbinu chinchafu gosareria abantu banda marieta ngorendo gochiko investigate ya serikali konere bwate investigate bono emaete boniga ndaitengo tebi naende ntegerere bia on this one William Ruto ekerare gosoa obo president chipila chia mosoeti nirenga isano pillar number 1 was egento gekoro kuna ethnic bases e base nene kabisa abwate was Mount Kenya and Rift Valley. Woniga he has lost Mount Kenya and 50% of Rift Valley. Aseng into Rift Valley, of the 5.5 million votes in Rift Valley, 2.2 million votes naba ikoyo. 400,000 naba gusi. Igonkura kia tigaire na chi Rift Valley. Number 2 was Hustlers. Baria ngainete ngochiare ko rusinse arente igora. Hustlers yabu naba bwatoroche. He has lost them. Number 3 was the international community. Che ambassador was supporting him across about Europe, ambassadors from the Asian Tigers, from America, como support barenge. Oni gan como support bare, tambari como support. Number 4, nege ndogekoro kuna professionals. Abantu baria babwate professions. Abuna buga korete gento gekuru ku economic forums in every region gotema go come up with a blueprint yokorokia buna ense mogete buna gusi
can they focus on 1, 2, 3 things nyari go empower abantu in that region tachieti go implement that particular part of his manifesto. He has lost professionals. Number 1, because he didn't implement. Number 2, because iga aka professionals bobe through the pay slip mangana ya housing levy na mangana ya health insurance. Number 5, umuntu okoroku William Ruto na abwate gento gekoro ku sympathy ama abera abangina bare gotaya barwanira umwana we mu mutaka mono abantu bamurwanira mono bono ntaite nkobori. These were the major pillars that put William Ruto in power. One got the only pillars William abwate. Number 1 is stolen money. Chibese ato ibeire na chiruta abwate. Number 1. Number 2 is egento gekoro kuna state violence. These are the only 2 things William abwate. Na chichibese chiroche bagoncho banenda the whole country bagote ban empowerment bagokora. Na ende nkobori iga my brother. If William Ruto is genuine, iga anyore deputy president yenyia. A deputy president ekorokunaki Kindiki. Kindiki has been to Kisii 8 times. Kurua gachoretwe atanya kogenda so that number of times. Kisii and Nyamira. Why? Because they know the force that is removing them from power. Iga kuruga gusia kurukumatiangi. So they are trying to destabilize him. And that is why William Ruto is using state violence to try and destabilize this country and point the finger to other people. Na kie kioroche wakorete the other day ekerbachi eteko tebamna nichi genzi chiakoreteki chiachi eteko salie biashara bya bantu Nairobi. So what we are saying is this. Gen Zs, continue with your uprising. Gen Zs, tarehe 7 mwezi wa 7 tena tokea. Ambia Ruto na serikali yake that they are unable to govern. They are oppressing Kenyans. They need to get out of power. But I want to also tell Gen Zs, let us continue agitating. We cannot remove Ruto out of power, from power, through inappropriate and constitutional means. Let us continue organizing. Let us continue agitating. Let us register as voters so that in 2027, on 10th of August, Torusi William Ruto from power. Muna togo teba, William Ruto is a one-term president. Mwancho muligereri engwane yuyomo sike Anthony Kibagendi, nere gotuira sensema ya kabiri studio, yaka utako nyoromu director onye kuruoche oroboti rorabu, umusike William Ruto, anyara kabaga kukua naritukulia lero, ase anyara kabaga kubolie, wasika kubatu kengwane yuyo, umusike Anthony Kibagendi ya kuandesa anyara kabaga kotabanga, balimu bange tukumurusi wabisi, muna umusike Anthony Kibagendi, bebange, baligie evirengereri, Vero vya kigima elinde bamurosi abikolengana nelichi ko tumaite ko somo director onyolde egroup ekyo elinde anyala kaba gakokebeka assemble. That's extremely responsible from my fellow honorable member who does not. Now, I wanted to make a point this way, Honorable Speaker. We must stop trivializing the concerns of young people of this country and trying to make it become like it is a Gachagua thing. Kenyans demonstrated across the country, and it is because of their concerns that we must all rise up and support these young people. Honorable Maraga did not come to the streets because he just wanted to come to it is because of the concerns of young people. I'm perturbed by what Honorable Farah Maalim and the Deputy Speaker speaking about Honorable Maraga and those who've spoken about the former Deputy President. It is irresponsible. What is your point of order? Mr. Speaker, Honorable Kibagendi is saying this was a GNC demonstration. Could he share the House with his experience in organizing the one in Kisii County, Mr. Speaker? Because he was the supervisor and organizer of that one, Mr. Speaker. Mr. Mwanjo muligererie togo saba okwabira roboti urungo gwachira rure ase egekakere gake kulinde enkwana tuale kobeka sembeo ne enkwana yomuske William Ruto. And if it's a question of terms, the Constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be 1 term, you can be 2 term. Maximum. You cannot have more than that. So what is this craze about terms?
The Constitution already provides for those terms. So please, let us look for the solutions of our challenges. And solutions cannot be found in terms. Solutions are found in strategy and a plan. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. What? You know, I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Because we have a constitution in place, dear people, right? Yes. If you want Ruto to go, please, my simple advice to you, look for a better plan. Convince the people of Kenya that you have a better plan. This one of mine has created 250,000 jobs in the housing sector. Look for one that creates 500,000. This one of mine, I have brought down the cost of hunger from 240 to 160. Look for one that brings it to 50. Violence will not. There are very few fools in Kenya. Persuade us. If you persuade us, you know, I can also go and concentrate on farming and help in food security, you know, if you have a better plan. But don't ban the country, for heaven's sake. We don't have another country. And I want to ask the leaders, religious leaders, political leaders, who are encouraging this movement towards violence and chaos and anarchy. What is your plan? Mwancho muligererie nengwana yo murai wense litukolera jinga Kenya kwa kumira na negati ya abonjereria bakabake ime ya amagacho ake ICC me muchio Nairobi banyuma tutare no gucheso musikiando rike bagendi chine chibicha ne chingwana chirenya tokabaga ko bwato kalitukuligoro ime ye bunge jinga bango kwanira umuswada ulitora rokenga no muswada boko mochia bari bakageire kabangamba bwatanitiwe aze chibura buru chirchanya kwa chikone kwa chingaki abasaye bale nkorobekana nemono ime he mochie o Nairobi. That's extremely responsible from my fellow honorable member who does not. Now, I wanted to make a point this way, Honorable Speaker. We must stop trivializing the concerns of young people of this country and trying to make it become like it is a Gachagua thing. Kenyans demonstrated across the country, and it is because of their concerns that we must all rise up and support these young people. Honorable Maraga did not come to the streets because he just wanted to come to the... It is because of the concerns of young people. I'm perturbed by what Honorable Farah Maalim and the Deputy Speaker are speaking about Honorable Maraga and those who've spoken about the former Deputy President. It is irresponsible. What is your point of order? Mr. Speaker, Honorable Kibagendi is saying this was a GNC demonstration. Could he share the House with his experience in organizing the one in Kisii County, Mr. Speaker? Because he was the supervisor and organizer of that one, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I hope you'll add me the time because you realize all this time members have been... Go ahead with you. What I'm saying is this. Honorable Junet, with all due respect and all the leaders that have spoken before me, we need to be more concerned about the issues raised by young people in this country rather than trivialize this to what Gachagua has done to this country. Gachagua is such a small person. Did he organize in Mombasa? Did he organize in Kisii? Did he organize in Kericho? Why don't you have him arrested? Deal with Gachagua in accordance with the law. And finally, we want to advise that this Mwafrika
Musiki Anthony Kebagendi guchaka ningwani yao na kwenye kwa yekwanire nabo kwenye chuti gore karigine gesongo kwengo kwana gore atunyorera gati nabara kuminga ngikwanya ko bakwara abu ase inse daika ya munya ko karanga ngikwa ikukwana abu. Asante. Lakini at least umaete natakaba gusibara na ndengo chande nabange gesongo bia kusena kia ikwaro gesongo yakibya kia. Asante sana. Bono, what I was talking about is this mangana ya tu akwaneire whereby liba kabago kwanera mangana the Gen Zs bako raise about the cost of living. Liba kabago kwanera amangana Gen Zs bako raise about joblessness. Liba kabago kwanera mangana about the higher education funding model. Liba kabago kwanera SHA and the health system in Kenya. They are trivializing it. Kerore kanena na ki rigadi otaete go nchore serikali inappropriately. President William Ruto kwa muigure nerega abuka gukwana buna umontache na better plan. The first plan we have is to remove William Ruto. That is the first thing. Remove William Ruto from power, we will have dealt with corruption first. Number 2, igakonya guyakege kuba about cost of unga. I want first to remind Kenyans naba usiba minto. Do you know koru 2022 Ntuanya komochambura. Since 2022, we've not had a problem with rains. What does that mean? The cost of food has gone down. Lakini nta etenkobori, ekere ruta soete eserekali. The cost of esimiti eyarenge 650 shillings. Boni ige simiti nkoru 950 to 1,100. Ekinki atari gochoge kwanera kerokyo. For example, igakonya goyakege kuba about the cost of unga. Yet, he takes credit ora abugena ere nyasaye okogere imbura ya koraki imbura yatwa. That is why we have plenty of food. It is not just unga. Food is in plenty because of the rains we have had. Number 2, the cost of fuel. Ekera soete, what was the cost of fuel versus now? Number 3, do Kenyans have again to gekoro kuna ki disposable income in comparison eliba abuate 2022 na boniga? He has instead taken again to gekoro kuna housing levy kurwe payslip. Again teke giasha bakuragera boka na endo ruro chenchirisha buna kare konye batebeto gwakana 3 months. Boniga bagachenchi go 6 months. Boniga batebire paka bwakane the whole year umanya konyara konyora benefits chiasha. Elinde babeke chibestionsi kegancha bwango banyare gusangirira bwango batarakoraki tutarabasoke kurwobisi. So William Ruto is not a truthful politician. Lakini naende ninde no mogoko aba muraba ba mutuomire ba musugumire ba muikirie Kenya na kiuro chago kwanire style yago kwana asengenchama ete he is surely going home. This man has oppressed Kenyans. This man has made life very difficult. Why to date no NGCDF tu akanyorire ya last year nturanyora mpaka boniga bese nchira cha chionsi chibese chia capitation chigo tomugo chichi school nchira agenda aya chirichigo cha chiatigara ina financial year abantu be ministry bachiga che style getega chibese chiasira. So we need to ask this government to be truthful, to stop taking advantage of opportunities presented by God bunamangana yobosie, because this is because of the rains we've gotten. Not because of the doing of William Ruto. Igago kwa na igoro dollar. When he was getting into power, the dollar was 118, 119. Iga cheka kenda paka 160. Boni geire 130. Ta basa ko tote ibno rusire dollar 160 to 130. Asengencho it was at 118. You see? So this credit is struggling to talk about negento tutali go chikomwali baga anyare ko genda go tuoneri obwoba naende. Nkwa iguno eno murayo ito Matiang'i gateba eretali muntu wake rumatitiri igobo no ntoroche ntore tayari ndutaete ko suguma William Ruto. We get him out of power. He has oppressed Kenyans. He has oppressed the employed Kenyans, including yourself. He has oppressed teachers. He has oppressed doctors. He has oppressed everybody. And even now abana babanta batakambali kwenda university because William Ruto iga onchora a system enyare ko konya abantu bakwenyara bali abatakamba nyara ko koraki mbanyara ko konyeka. So for those reasons we shall not allow William Ruto another extra day in State House, in office of the president,
after the August 10th of 2027. Na mheshimiwa Karoto gandate kuligiriga agente kenki yabere kwana uri tukuri goro ne tukuri alero the better part of the time ngelinga obosali bwanya tukoboko ene kigwa obunza chindi kwanya kaboko kwaniranga body sponsored in one way or the other. Ase obosali oboga sege songo mo ko destruction and mayhem ekinga soko kilikuwa kwa na parliament yali na mochi kwa utiri kwero moro na mochi kwe kora agaro kuligiriga nchiranire inza chinde agitation yera nyara ko baga koleka obosali butari kunyara ko boko ene. Yes. Abasae kere bakwenda gukora demonstrations, they don't mess up with anything. No eni ntugusiga nko basaba ekere to gukora chi demonstration ntogo samba para sengencho that way ikomoko beka chi pothole chitanyare ko ba repaired soon okunogo salie ebintu byaito tiga twechora tupara twatera twatenga twakwana mangana ito twaira nanka no embali ba Nairobi what they do, they try to ensure ibako tera bakwana mangana abo baira nanka ebintu biri bakorenta para na magena bakurusikando para babeka para elinde kigari cy'abasigari nchiko bayikera bwangu elinde kigari kirigo siara mache nchi bayikera bwangu mbali gwata kende gionsi bona aba bagocha bacha gokoro walifu abubono is very wrong ntobwenera titwasalia mali ya umma gose mali ya mtu yoyote gose no enokorwana amongst ourselves. It is something that should not happen. Lakini asinge nchaba imbale babwato obwoba na ende bara aboro batataiti ko kolega siabo na kioroche junet yako ta na bangite maandamano bosonga but I can tell you I was not involved nimbwate capacity lakini I was not involved because Kenyans abantu noina abagusi mbaigweto bororo igoro ya serikali nebinte ko bakorera na ndege ntokende ko sariria serikali kabisa ekiburi ubu mwenu babwato bonene bagokora ebintu bobe bagochigo kwanero bacha nainde no bwenenu batahite kutupitireria na rasima tokoreki tobategerere go stokore buna batagete so bali bakobanga amandamano aya ekero tubwata amandamano sorry babanga abantu bande bacha kobolento bosaria igotoko basorora batige na ende onye bara amongst the young people bakogenda for agitation we are requesting them to stop. That is not the right way to picket. Picketing is in the constitution, it is a right, but it should be done in accordance with the law. Do not destroy anyone's property, do not fight. Na bari bakuruania basigari ni maite no bororo senge ncha basigari bago chababa ita baba kanechitiaga sabande baba kama sasi igotoko basorora going forward. Mokorwani basigari, do not be violent at all. Just picket and demonstrate to this government that you are not happy with what they are doing. You are not happy with the way they are conducting themselves. Muna wanombe wakole wakonde gorea abasigari na obamate babasigari na sa koskobo amana basae chinga kichokorobekana. Muna alituko lia chuma tano abanyimba na barabuna abange banya tukabakorekana nsa chinde bagosaga no nsa chinde babwata chingoma muna wanese county ya Kisii muchibo songo mwasi yesi no yamabo uyu nyata kabaka nyora chingo mangeigo anya kabaka koirwa senya gitari na kole ngina agenda te konyora nagente ko nyora obubwenia gose nagente ko nyora nafu sege Swahili timatinga obwa matobo bwa bagusi yani obwa matebwa basikali na abasaye gose nabantu bakorobekana njire kiburanya kaboko beku abande mbaranga bakonerwa gose abasikali baranga bakonerwa n'abananchi baranga bakonerwa n'abanyanyimbo na komenta nayo omo wasiri bwe burendi bwe musike kipichibo muri komendit ko lero ngole ngit ko ligoro anya tukabaga gotebanga abanyanyimbo za chinde mbabwata chinguru cyoko erwanira na ibunduki sikaro kumukoti atatenge bunduki basikali bani mbayire bosa muna maridadi te decoration babwante ko yetumeka timaitinga nkyuranya ko kwana igore ya ngana mune litangani urigereria maandamano nararenge was it in Embu gusena Taita Taveta aso musigari omonene bwe county nero tanga ina abantu bagokora maandamano bagakora maandamano peacefully bakagenda paka segete naende bakairana bali nabasigari abande babwa kibara siganaga bakagenda bagakoro amandamano. The problem we have igego cha sareka ekero abantu bakurukwa abasigari bagochaka kurwania abantu for no reason kuruta chitiagas bono yachaka kobe exchange otherwise ekere batigeta abantu bakoreki basangirekane banyare gukora their demonstrations peacefully. Usually there is no problem. What we are saying is this: abanyanyimbo
mabwente na barubu kutwara egento gekuru ku restraint unless baroro omonto kagokora egento ekebe ogotema kubuna ebiasara by'omonto ogotema gusaria mali y'omonto then they can go in with force. Otherwise ekera abantu buna abana abakigenzi nagotebi ebabwate simio gwake selfie babwate bendera babugoriti na mache bono balia inki baminto kubachiera n'ekinguru. You see, na macha ali bakobeke ebiribiri bati kubasiarera. It is very inappropriate because those are peaceful demonstrators. Otherwise bali okonyora bakorente vurugu na singing chaba sigari bakoreire provocation. So, and even to the demonstrators we are saying, before you are provoked, and even when you are provoked, try to look for amicable ways of continuing with your demonstrations without turning violent. Na akaro kuligereria mono ntubwate guse aserichi kuntubwate asakuruka protected areas. Ekeneka mukiabu kebiri getamironga karabasikali bakonyara bako tuara confrontation negatia abanyanyimbo gusabasikali amona bali bakwandamana gusabali bakorobekana kamukiabu getamira serikali kurugeringa ebago preach as protected areas. Protected areas ya chinchiro na nenga kebasikali bwanda korogosenga ubwamate bwa protected areas na mangana korobekana aria umubikano ringa ase sirogani arigiye au korobekana kwalenge yamu yabayalenga ba occupy state house. Mubikano na last time mbatemete I think by occupy the parliament in one way or the other no ba baberda hide kachinge tima tinga ga igaro ngakia banyanyimbo bwende koba gose inchiraki estoje mne bwende koba ndol umaete. That is not something inda nyare go koru instructions ina kiera be era korwe lakini protected area huna state house. If you get into state house through a demonstration that president has to step down because you've lost legitimacy yokora ANC lakini nchengo tebya basaye oche guikapako so state house abante barakwa bange sana igo it is something we can avoid tokora maandamano be just within the CBD bring business to a standstill for that day bamanye na we are agitated that Kenyans are agitated lakini kogeenda go so mpaka state house that one now a trespass into a protected area. That is our house, yes. But there is a law that governs that area. Na kiego soua, na kioko nyorera basigari banyerendete 24/7. Ina venga ku overthrow serikali. And like we have said, we want to get Ruto out through two constitutional means. One, wait for elections in 2027. Two, force him to resign now. Constitutionally. Lakini elito kumusukuma like a coup that can turn bloody. When it turns bloody, it is not something we will be able to handle. Asenge encho oroche nsege ndefu na Sudan ya veire na kitora nyare konye reverse. So what we are saying, we must continue agitating, but we must get William Ruto out of power through constitutional means. Igo esogoteba nelinga as the one way sio kumurusia bisi resignation. Na agitation yiga ya ego se main target yaro resignation. Nebwata timeline singa gwikaliria agitation yebwata kaba ya agitation telikoera because there is no day William Ruto yani ituko ndiago kireiga atari gotwara crisis asenge encho iga kwa na too much ichungo yo gokwa na too much ebarara ya kwa na too much na aba bande bagokwa na too much all over the place bagosaria bakorama empowerment yabo no kunya gwetana na korama abantu bande na gweyakege kuba buna babwa chibese abande buna sudi bagotena 2027 chikura chitaisa ini ebagocha gokora ki bagocha komenta barabuni ngo bagocha komenta chikura ekeraba Kenya bangire. You see, these are some of the issues that keep angering Kenyans because Kenyans have raised issues. Can you solve those issues? Why are you dodging kwenda kurigira ila ago protect your and recover power but you are not focusing on the issues that Gen Z's raised? Asenge encho amangana Gen Z ba raised tikuru last year. What issue has been addressed by William Ruto? Ai na enko boli bono. Ende cabinet njabu netu ndangani. The Korusie cabinet was not it was just one demand and then there were issues, pertinent issues they wanted addressed. The higher education funding model, social health care, opulence, that is what we call opulence. Kota sikaba Kenya eba angoira niunse buna bona maguta chigari
maguta taya diesel petrol igebwataga commission ko muntu uyu kere liter kwa warebese igonto manyete. So these are the issues that are raised by Gen Z. Has he addressed any of these issues? No. So when do you expect Gen Zs to stop? Na Gen Z hapa iko pale na chinsanako. Una kwa baroche Wednesday bache taso bonge. Thursday balenge shughuli chao like nothing has happened. Naende tarehe 7 mwezi wa 7 naende ngosoka pale. Naende just imagine what will happen in the year 2027 on 25th of June. Nkigego chakovense just before elections. Ruto must go. What will happen in this country? Ruto needs to stop being arrogant. And he has infected the people around him with extreme arrogance. Buna abambo keiri obwenenu boliabwate bwagerire abakenya bakogendera kogechiwa zaidi ili tuko ndiyo kwachi kubuga abantu tigabarakira amatukabere baitojuang kwachi gokira oyu baitire na ndo montonde in Nyandarua mwachi gokira baitira umuntu agwa kulisa simaiso maroreiga Nairobi mwachi gokira oyu mentire bei ya gento gete mwachi gokira baetia finance bill bobisi bate batu debate parliament dirimogo chikoganya na mambia emo chego vote ya eti ubutuko. You know, there are a number of things that this government does that are inappropriate. Na kitogo teveraiga. These are crooks that are in power. And we have to get them out. And we are asking the opposition, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Omontokoroku Rigathi Gachagua, Omontokoroku Eugene Wamalwa, Natembea, Martha Karua, na abande. Babuata nebatingeiga, babuata nebunobo kimabo yete bogakonga. Elinde baba amo panyari kurusia serikali. Because if they are not united, omuntu yeirane kaki imagine nkiago chakokora Kenya. If he needs a second term, kago toiti chibango iga, kakuita abantu baitoiga 2028 omuntu okurukibaga ndiga arachiko koga agwa kulisa sibune bune nsona na umuske karoto gendete ganande karoto kurigereria korwa litukulia Jumatano ibitambukiro mbire bikaigwa serikali ya Mukirinsa chinde ya Chioko imuka tutangane gatambukire se bali bakageire nga mbabwato okubwatana gochia se okorobekana kwiga muna litukulia lero mu wekana omosi ke former CJ David Kenani Maraga na urwa abanyanyimba bae nabo igo umo wasiri bobrende bwe muske murukomeni omoske Professor Kithure Kindiki no muraibu ense omonyene omoske William Ruto banyaga bagatanga ibitambukiro ngo kibire ko imukigwa ase bali bakageire kaba ngamba bwatraniri amo na okorobekana kwa basaye kokomenta nayo akiusaje ninchiro nganta chinde nigo mukwebisa magega ya abasaya ba Chelsea timadinga ngiora nyako kwanese esayo igongote biegentekemo. This is a weak regime. They are weak in this sense. Abana abantu baereiru chinguru. I've told you the only pillars William Ruto has now is state violence and stolen money to bribe from the judiciary, even the police and politicians. Umuntu okuruku William Ruto ekera koura Maraga a constitutionally given privilege for a retired chief justice. Koura a chief justice ya ekwerende abasigari. That is being a weak person. Bono you go back mu expose and then what? And then what? You are doing this to try and weaken this man. You don't know that you are strengthening him. Ni maete na inche nko urunde mba urete babu wina basikali. Ni maete na inche nguru musikali. Ni intakini inche nimbuate team yane kondenda. Igo timbuati buoba. Aende nto buate nyasaye ugotolenda. Aende keroko kore bintebi ya. You don't need to be protected by anybody. You can only be protected by God and the people who elected you. So, vitambukiro mbio abegento bago chigokora no gusingizia buna ncho igwete juneti yale gotana ninche nabangete gusiga. I never did. People demonstrated on their own. It is not that I don't have capacity na bonko nyara kobanga lakini timbangeti people did it by in their own volition. Abantu barose tene serikali igo when they do this to Maraga, when they do this to other leaders, it is a demonstration that they are weak. Instead of addressing issues raised, they are looking for again to gekoro kuna side shows. Ebi ntobita mwa ntikoewa attention. Na bako attention elinde banyare ko distract yaba Kenya from the issues that they are asking.
noche na kitogo teberia abantu iga if you have a pay slip, if you have dependents, if you are a young Kenyan and even an old Kenyan, we must all unite, all communities in Kenya to rusie serikali because they are taking Kenyans for a ride and that has to come to an end. Omonto oyo gabugete na esteri eri ari gotumie gento gekoro ku scapegoat in 2022 nenya ari gotume kaboniga go blame abantu. Uhuru has not done this government has not done this, they are treating me like this because I'm a son of a poor man. They are abantu bakoro kuna chi dynasties inche iko bando bako ngonera asinge nchontu sei tutora bataka this time round kiago chi watebia abantu na ya korokonga former deputy mayor Kisii agatanga no mugambi muya mono asegesa kugito na ndingo kukwana oboenda bweka na boga nigachirikire chi nyinga ke that my MP is wonderful, will support him with good work is doing. The propaganda falls on DVS na amaboli ande nara aya mange togo chikonyara kwa togo kwa na togo ika ANC meyo na okoba omo raibu enso muske William Ruto eganga ya gosoka kwenyora gototebi urio muraibu enso urio gosoka ajande nara go kwa raibu ko penyene njenta nyara kwa konya kwana ekara eno le preference na miaka ya kareiga miaka ibere tatu iga yarire ngwarengese wabisiae na karengera linza chinde na bato kuja kunyuria bana njinga ngwarengese wabisiae za chinde ngai yaikirete bwa mato bakaba ese otariko ya resa mono ene to nyari kwa togo so tukurigiri bunge ya kitu ndetengo tebiga no chege ntoge koru kwegioto egioto na kikira ruro chike gotebi ensuere gari mareri genyenyarete bo no nyigwete to kuigwa esimbe ke gogoteina enswe igechande gita macheime igo nchena berere na Ruto na mumanyire after to akorete before to kore chikura na roche ubongainereri obabwate kidogo lakini nkara yaya muntu yebirengere yabwate na baranyare go chenchiense na iyo when we were still friends nche by the after elections na rengo so state house buna kawaida singe nchaba kolie gasi bali arego korana bu na butu arego korana bu obisi ali yae na liye tu achiete no mheshimiwa oyo Kitutu North tukakwanira chipara chirichi achage tuna mheshimiwa Jimmy na Richard Onyonka pare kurunya kwa kwenda marani ne chine cha Kitutu North ne chine cha West Mugirango project yemo ekogenda Mugirango West Mugirango eche Kitutu North esoke paka Nyakoega na liye tu achiete tukamukwanira about that project to terminate even the contractor who was there tukalenta a new contractor oyoge oisirego kore pare yu one bagwe yakege kuba buna bando serie para so abo chipara chire pathetic lakini ndende ntogenda sayu igano tena nkogende gym mono mete siasa ye enkomu anyhow elio ntwarenge bada basani nkumuboli narenge na kiorengere tigoro ya health na kiorengere tigoro ya education health togachaka gweta nekera rentete sheria ya primary health care ne ya social health authority ne sheria ya digital health no nyorete na rente tobo kongusana about that number 2 keretu achagete go debate sheria yo within no time akarente igendo gekoroku finance bill 2023 iya achagete kuna cha housing levy a housing levy is illegal even today. He bribed judges to pass it for him. He did it on the reverse. Public participation ya chete ko korwa ekere sheria ya etire no go justify ebi inte binge. Now housing is a county government function inkibigo kora Nairobi ekerna nyorete igabwate scheme yo kuriana ni aba Kenya through amangano supply chichuma to this housing project esimiti chi cardboards echinde chikorosi upaka nsaso tikibnogo chabosongo ne chi cardboards emerangu and what have you nere supplier nero construct chinyombechi na chagite ko rumuntu igata ete gutumia aba Kenya bobe ekereba chagite gento gekuru kuna G2G government to government sale of amaguta na lina nyorete umuntu uyu e commission nera korosi per liter of kerosene ya korosi 4 shillings per liter of petrol ya korosi 4 shillings per liter of diesel orosi 5 shillings ebine bintu tu investigate to kanyora. Those are the reasons ya chagete kogera nkarro muntu yongo tusariria arense na rierio na endo bwente komanyaiga
I was the first person to say William Ruto will be a one-term president in 2023 konyora bantu bande batararora na roche greedy abwate endamwamu abwate yuko bongie ebintu byaba Kenya no maite buna boni gatugukwana iga all community land in Kenya, all, especially in Rift Valley, Igombo, Mansai, Kajiado, Narok, Chinsemo chia Rift Valley, Chionsi, Coast, and parts of Nairobi. Aba antombali bago change the community land to themselves. Tinta itiko teba Maria Trakinia ba Kenya mba maite. So, in another few years, we will not have again to community land. Ba uraga Kilgoris baga achiremechi. Baurira bantu Taita Taveta baga chiremechi. You see, so oyonero montota ete kontebi arae again rekora Kenya. What if he gets a second term? Ekina kingo kobolia. Mwenye muligererie amange otatigari ngokuwa nayo musike Anthony Kibagendi se twanyara ko tokoligereria yonsi imehingwana ya gatembe tugarire kwana ya gatembe na bono ko bando jinga chinza ji komyo kamono ntokonyara ko batogukwanira Kenya yoka tobento kwana igori bunge ya Kitutu Chache South se omusike Anthony Kibagendi are umuchu first term. Asini ningwa na one time na nyara yetendiri ko ragasi ya ndi ko direte ko jasole first time na nyora de ke songo na jikora ligi na nyora first time kwane ke gusi ke songo ndo chenko kwero mororo meme gusi tamu ngeyo ndubwa tamu ese ke gusi umukondo mutangani ko boli ndeli kiavuga ndayike gusinga kitokoro ke tamu ese ke gusi tumaiko entune tangani wikira bonega emia kaya rebere angene metinyange nanega kurukonya to kwa charo mujumbe bunge ya Kitutu Chache South omumenyo Kitutu Chache South na bwate karengereria sole na bwate ganga sole na maitinga bibere bitatu iga kwali gochikomokorera timaitinga soko chakera from where you sit ngikeli kwa nyaka bago achieve na ngikeli basa emerete kura sole again tege tangani Kitutu Chache South twanyekoire gento tukoroka transformation in the sense that there is no school in Kitutu Chache etabwati project yane. How? Ekere tu asoete number 1 tu anyorete chiskuru cheito nchibwate obolemerwa kadha wa kadha. Abande mbabwate nyomba chiobo chenu. Skuru chinde nchiabwate enough classrooms. Chiskuru chinde nchiabwate labs. And that is the priority we gave to our schools. It is not that we have achieved everything, but to atemire, we have improved our schools. Number 2, tokanyorachi skuru cheito, nchibu ati fence. A majority of them, up to 80 or 90% yechi skuru cheito, nchiabu ati fence. So we have started that program, yogo fence chiskuru, na ende toku request ya bali mchiskuru chiritu abekire fence, na baro etoko basaba, wanyare go simeka mauga go sechika yaba, elinde fence yeli nyare ko last for long. Eli agatato, chipara cheito, go say within even the schools, you realize on education, we are doing very well on bursaries. We have given bursaries to everybody who applies. Asoko nyora mochare na makesana. Na ende, I can say I look around in all constituencies na aligereria na arora ntobuate na ende a program scholarship ya abana chintakana ose bali batali kwenyara which we started dekera abana bado tu abwate bali bali kwenda form 1 but we continue walking the journey with them asenale tubwato bolemeru in the sense that some schools chiko chache introduce other levies or other fee along the way which we are working on and will be meeting the principals and even head teachers so that we talk about it. Number 2, ekerena so eto rayobo etu abwate just one police station eteneine eyo ya Nyanchwa ande arenge nsini ni mono na aga achire 2 major police stations riatwenya tubwate police station yenyia actually nkumetinki abasigari ababa nyatie ko bagendete ko nkibako koraga nyatie ke center bakwangaisha raia libaga bakoiru riatwenya iria kabere Nyanchwaga naro na agacha police station yengia kabisa nka make sure nebwate chicho chingie chinyomba chyobo chenu pake bathroom aso gwesiberia sengencho kasongo na bara achambwate nyore asenko irwechera nebwenere Nyanchwa number 2 ntogendrete ko gamba igore obole mugete tutaete kugura gari ya Nyakoe twagache chiefs camp ne police station eliba okonyora abantu bakunya gotochecheria about erega Nyakoe elige komboire na police
police na bakomboete that is a police ba igere temporary ntu atebie mu chief itogaria na aba assistant chief baligi obolemo actually mbu atoka we want to put up a proper chief's camp ne police station on the side abantu baitu banyare konyora huduma from the same place again tukende tu anyare kokora ne amangana ya mache ntu abwato bokongwa mache na ende ntu bwato bokongwa mache but we have tried. We have drilled water at Ongicha, amacha aliare Ongicha primary school, ago support Ongicha secondary, and the community around there. We have drilled water at Kiamwasi, ago konye polytechnic primary school, to akore reticulation all the way down to Taitachi, age and achi kapaka asakoro kunyamorenyo, and within the community. Of course, nabwate problem, a technical problem, which the engineer is coming to sort out, but we have done that. Na ende ntorengete kubeka macha anda sakoro kumatieko, nkubeka tora macha ande igora kiombeta, elindanya arego tirimbuka by gravity, atiko konya pake skuru ekoroku, kioge. Ase chipara, ekerena soete, ntu abwate parende onsi ya lami, other than the main streets, roads chiko genda Kisumu, but as we speak, ntu abwate parentangani, ekoruigonga, eko champaka Musocho, Tururaganga. Na ende ntu abwate pare ekorunya koe, eko genda, mpaka Nyagisai, Gosemarani, igere folk, na ende ya rukoru Nyaore, eko genda igago chigesieka. Number 3 on the roads eparanere ekorokwe loop ekorunya bururu etemage gaiga echego soka Nyamataro through gari ase Professor Nyasani gose gari ase Imperial School yere echege echego soka Nyamataro. That is another road that we are working on. Ekobekwe lami chipara cheito naende when we got in chipara chia kera wa 8 roads. Woniga we are doing a total of 17 roads ase funds chia 10% na funds chia 22%. Na ende kereto gotigali any savings gotogo kwa na HMCA chia to priority roads tuatema ko bakolera like in the last financial year eri ende ya 2023-24 epara nere gali ekoro kushirikisho road tuakonyete county government tukanyara ko bakolera na savings chaito. However nto konyara gokore pare emurioka na funds chirichia savings. We have to also support other counties, so we are asking the county government kotokonya se epare yu ya shirikisho because it is their road. And another road ne pare ya Nubia Nero Setina savings, which again is a county road. We are asking the county government to step up. Chiparanchire tuaro sirichiro chichi nyingi lakini ntobwate chinde chibwato bokongu kunabone para ekoruge tare uchikanyimbo. It has a problem, but we have funds for that road. Ngo chachire in another few weeks epare iyo nyare gokoro epara nere kwa rabantu bakwandamana ya ekorunya koe ekoenda kioge egende matongo echiko soka guchiari eyo nero ne pare bwato bokongu, but we pushed kura. They have come bakore grading oni gango chabale ko imodro moram barosi up to 2 kilometers na ende to after some time we are looking for some funds elindege and it's about 3 kilometers which we want to do the whole of that stretch elinde pare yo nyare gweteka ekaro mweshimo kwa negore chipara na okoboli gore pare koru nyambera yasoka wendi spark eyunere para na eyubono number 3 epare yo anga yakorirwe. The problem has been each time tutaite gokora abantu mbali kurwe kenyore ekyo bakwenda babeke bitina ase engineer regional engineer so nakitu ateverete iga abantu baito from that area we collect signatures and IDs toira se umuntu koroku regional engineer enyare go approve n'abantu galia batebire pare yo erosiwe because there are other people bago to frustrate bune pare itekoraki terosiwa pare area is not actually a Kera road. But we have said because it has been neglected for too long, we have to do it, and we are going to do it. Ne contract egacha egataka korosie para yende because ye bitina bire pare yo. So we are requesting the people there, please, you need to work with us. We need to cooperate. E pare yo nyare kokoraki enyare korosi nyare asengencho e pare area iga bana bantu bane baime mono abafuasi bane baime ige koruga ekikosoka wo muro igoraria. You know that road is even serving one very close elder one and other family members bane chise muchiane in that area that we need to ensure that nana sengencha ba iri baro yeah
yani what I'm saying no ina bairi ba nembaro tingo takabagende go chandika. What we are saying is this, na baro banyare go cooperate baru their signatures, their IDs erinde regional office mo okuruku Walter Nyariki no mo CRO ito roads officer ya ito banyare go korora naki abantu bari banchire epare iyo nyare go koraki enyare korosiwa. And we have few others that are not very well, but we are getting resources wachikorasing enchomete to even Rome was not building one day. Again to Kende, as we talk today, we have bought land where we are building a school enyia at Botori. That project is starting this financial year. Naende ngo request tora abantu banya bigena. We only have one financial year before mwaka koreki. Before togenda chikura chinde. A problem to bwate nyabigena to asinyu konyoro bolemo bwate an authentic leader owner na ende bokoreire succession. Elinde serikali enyare kogora obwagachi bwe skuru yi bokoreki muchake. Mba basa gotayana no mugambi otarakora singencho chibese chinto chibegete budget. So what we need is the community to come together, identify land tora nyare kogora elinde to nyare kwagachi skuru yi. And there are a number of things that we have done, including korenta new administrative units, including bunabono ntobwate township, ntobwate Daraja Mbili, which were not there, ntobwate Kiongongi, which was not there, ntobwate Nyabururu, which was not there. You know, we and various other administrative units, which Irianyi, Gesoni, even within Mosoch, and even now Bogusero's ward. And even now, there are administrative units that should be coming, especially Chiward Chirichitanya Watananeka, Bunanyatieko will be having a new location, one location and a sub-location. We'll be having a new sub-location in the larger Iranda location. We'll be having, in Bogusero, we'll be having a new location and a sub-location before hopefully we get to 2027. It is something we are really trying to push. A problem to buatene na bogo kwa naiga bali kanse kego ka 2027 gwatete ngo korore keneke na kiotarakora. Sometimes na botogo kwana but serikali ya to frustrate, but it is something that we have really pushed. The other thing na lego sugumeri inde kenyare gweta epara uneye ya kurunyako kogenda Marani na kuru Nyaore kogenda Gisieka. Eyo monto getago te na otorose iri ende Kenyara mujumbe umete mujumbe kwe constituency ende my brother ta kunyara na benga no tebe ogende bu monto chikumurendero murugyo ye. It is not possible. It is not possible. Lakini ndendo uranyona obanalete baruna bakurendera naigo. Now what I want to say is epara nere ekorua sakurukwa getare etirimboke egende kanyim esoke mwisho alami eso epara ya Iranda esoke chenyakoe egende kioge egende matongo echigweta round etume pare ya rosiwe lami ya Raganga echenchira ya Nyamatuta ete magegaiga echigosoka Riverside ruguraria sakuru kuongicha ete magegaria echigosoka Matieko na endeirane ekune lami ya Kisumu Mosocho. Epare you we were hoping to push enyare kobekeru resources. Asingencho eitire level ya egento gekoro ku design level. Bone egende to tendering emanya kobekwe budget. Lakini ye serikali ya teba there are no new projects ego chikokora. They are trying to finish old projects because so many of the projects that are being done etia chage tukare. Chire stalled. Lakini ye serikali yeyekere yaso bagachaka ukuragera before balengera likorosia chipara bono banyorire engaki isire koera barorire tigabara kura chiri chiabwente gukorwa. The rest will be done after possibly 2027. Although we are trying to push and see whether we are able to do those roads. Na mabole na raberega brief Dennis korwa ititia kubolinga chipasari chiechikole chimbara nyora na naro kubolinga emirobeli ya kasi mutani yarese bunge ya onga kire. Asanti. Emeremo number 1 tiganchakere emeremo ya kazi mtaani. Kazi mtaani or mashinani ne program ya serikali etanyare ko ba discriminative. Inegasi the other day the secretary for CDF na ba chief baito mbachagete egento gekoro ku recruitment. And all we are telling our chiefs that we have a lot of mutual understanding with is that
bateme baensure abantu bakupikiugo ndakokora chigasi echo are deserving n'abantu bari deserving and I believe our chiefs will do a good job because they've done this before diri arenge kazi mtaani during Uhuru's period aba chief baitomba arenge involved so a program inero kabechonjo your chief will be able to announce but I know Central Ward mba akora something na Bogusero mba akora something I believe something has been done number 2 ligoro ya chibasari chibasari now chibasari chia TTIs ne chibasari chia KMTCs nchira soka chibasari ekyo ekigo soka from 10th of July ni maita bana mbale totebu na burabu TTI babwente ko chaka matem on Monday we spoke to the academic registrar tuamotebia abana kurbogitu chache South will be getting a bursary of 7,000 shillings igo any balance remaining so long as it is 7k mba basakoli nwe card yogokora matem and we have sent letters to various these other institutions so we are requesting if you have not been communicated with in terms of your institution you can communicate with our office elinde banyare go kwana ne school yao by assurance that the monies will come it is because at the close of every financial year what happens is number 1 ebitabwe bigosiekwa I believe you know that number 2 our fund manager na siringina oyokoroku Kimutai Edwin na siri his mom so nere tu amwalo a week and a half anyare ko endebirero amanya koirana so that we are able to disperse these checks chinyare ko genda chi school so the TTIs and KMTCs will be getting bursaries the rest of the schools have gotten and even universities I believe the checks have hit their accounts in the schools and the lists cheikira se chi school riboliro mwelio liarure koru geigali goteba likubolinga olengereti obwa matebwa amo no muraibu ense mbwa affect abokorerwa ese bunge ya kitu na kioro cha egasi na korire bwa saliri obokorire gasi bwane n'abantu babo Gitutu South in comparison with other regions it affect asengencho a design ye constitution ya Kenya igere such that tubwenereti kwenda gosasi ma president obunabwo obo kurumitu abwate during Moi era woniga a constitution igoteba free and fair distribution of resources or equitable distribution of resources and opportunities to Kenyans oroche bunekere bakulika no NH board monto tayo bako pikuru Gitutu South no nyekere na bairita marieta y'abantu batebete toanga abantu bakongirega barakorega cia serikali to identify a few people to cover they never appointed them all opportunities are going to friends of and relatives of a neighboring constituency even in that constituency it is just one place that opportunities are going to estima negendrete go tara se binyoro ime metinga igoro yomorobeli yokurukunga relek last mile timatinga kia ikirese ebunge yao boniga tunabono ntubwate new projects projects chinya chiestima togo chigokora boniga ntubwate asakoro kukaminiambo tokobeka a new project asatanya ko estima before that place is going to get estima in the next few weeks actually a contractor ya kaminiambo igakoro kwa Mozaiga Electrical Contractors goso are site in a few weeks asande naenda konyora a new project in the next few weeks na sakoro kwebangura asanda konyora a new project na sakoro kusanta and then we also have new projects chigo chaka in another financial year plus again to ku last mile across the constituency there are various areas ntanyale go kwanira boniga but I believe we should be able to get last mile connectivity in asebuna bono nyabundo igoraria nyatieko it is happening very soon ntobwata asebuna iga it is a project that should be starting pretty soon asebuna irianyi aromba agenderete bagakora sometime na kioge na endemba che bagenderere asakuru kunyagisai na aromba abekete sometime in 2023 and 2024 contractor each resources are working with Chigakea and then so it should be coming back to ensure all these areas get last mile connectivity and then same way araganga and same yonsiga ogende paka bukeabu
igari naro there is a last mile connectivity because mbaratwara stima since independence. So as we speak, Kitutu Chache South in Kisii has the highest coverage of electricity in the larger Kisii and Nyamira counties. And I cannot say it is purely because of my effort, but I can say in the period we have been in office, we have really pushed because I have extremely dedicated staff. Asenaro konyora tubwato bokongu na nyonsia a transformer yabete vandalized, yeah? Tutaranyara kubairanirie transformer. It is because abantu ba Kenya Power batari konyora spare parts bia generate transformer ya koleteki ya ibetu. Lakini there are places okonyora buna totebe Nyamorenyo ne transformer ya Sarika ekairwe workshop within a very short time ekairaniwa. Asenare buna wochisia siara a transformer ya Sarigete in a few weeks toka push through one of my officers Okoroku Walter Kiondi and we managed to do what? To ensure the transformer is back. So what we are saying is this. Transformation of Kitutu Chache South is not dependent on William Ruto. William Ruto wishes we don't achieve anything. Elinde ndu siweke roho. Na kie kioro chako nyakolente project yeye yacha yaitana na imeti yenyebere tato yaera yaruo. Orento yonde wetana na oruo. Orento yonde igon inere meremare boni iga barentire mo direct yondo rengega orengi bali ko koragere county yebaka machikonye kora na rendo chebono barentire geti na rento chitotie mane torrenka itogoika. Mo director no ganta binga chinsa chelde na mangana mayeye kiunga chinsa nyana bwante go somwa ego kwa daika yemo go sense daika yemo nyako kwana no mo daika ndo chini sana na boko ngaibere mo director na bako gaje kidogo wono ntetente vega number 1 mbia mona so gonchika gochaga elinde tonyare go kwanira mangana number 2 na endengo te mbia mono konyora kwamburiria mangana mange igoro ya national politics tutara kwanira mangana constituency. Number 3, ntebia abantu bane be constituency. Our opponents are relying on propaganda to try and malign our name. Yani mbabu atibo kene bonde bwensi in anything they say. Ne ubolimo bago package bata etiborekane bune kene gotema gusaria rietaria ito. Lakini naende na barobu mwaba pima mbali barenge MCA. Digereri ekere barenge MCA, what did they achieve? What did they do to their ward? They did 0. Number 2, mwenichi baseli bale koenana abairi nabasani boke kera balenge CMC. Number 2, abande mbale batumire na Ruto oyo. Nabanta ababo ibara rumusani ono soro lakini naende osoro mwamote omete ni mwache. Ta change acha sema tiangi no muntu. No marenga mu DM myaka yakale. No twarenge na RDM ngaki yakale. Lakini nere musani oenare nere kuruga ali bakominyokania. Nero rumusani ono kuruku Sonko Dennis Makori. So boni iga singencho baroche basinyiru bachire korenta propaganda ya sinyire bachire korente paka bakaenda bagakombo mu muragete ogotura kapisa okoronsi chi video ondama uchire gukwana chibikiange metienye bere tato barore kende nkeo gekoba bono batebire tigango turigyo muntu obwate besa okubori muntu yokarikire serikali ebese nkai yarusetira kini onyora ne county babachete chibesi agwente gokonya abantu jichieti gokoraki gokonya abantu bono no enya sayo maite style ya operate okonyora no ne biasara okubeka ekero bachete chibese chi abantu chi agwente gokonya abantu biasara ebi no beka hoteli okonyora rituko rigweta rigima muntu teyo gotacho kunyuno ene chai so igomonyi gwete elindente ebeiga. I want to encourage our people to focus on areas we are doing transformation. Forget about the side shows. Let us work together. Naenda stoko korama mocho. Muato tebi tuanyara kogorora. Ige ntukende ntaete goteyaba gusiba minto. Tubuatirane. It is high time na into tutuaroyo muito in State House. Tubuatirane tutuaroyo muito in power. No yo gakoba in power through association y'abantu bande. Bono tuatumire matiangisiko nera chikoli y'abasani banyare korosi oborayo bamu. Boni ga matiangi tokumuroko moegi. Uchire isiko koega. Nere tigarente chikura hamo arenta abantu hamo elinde tonyare korento oborayo bia. Ogo kolera. I want to encourage our people. What do you see on consumption of alcohol and banned drugs? Amarua ebinyoro gosaliara abana. Amarua ebinyoro igagosali paka chifamily. Asaliria abantu paka chigasi.
asariria abantu paka obosani gaki let us reduce on consumption of drugs and substance abuse naende mbaira ni nambi yamono togendere kubwaterana naende buna mrefu ateba onde bwensi okorwani Matiang'i kusiga ere bono tagakirochi mbiamono naende nyasaba sese mwancho muligereri mangana na mange arenge twali gocha gukwanira rakire na mangana arotanya koera anande ntojitoridi tukolinde tunyakwa tokoligi anene mono naboranya tokoligereria gose ene bunge ya Kitutu Chache South yoka gose tunyaka batokonyanga kituranya kwa tokoligereria musike ngorengi ngakara turakwariga nande no bange goto tarire tunyaka ba tunyaka tokokwana na gosanga erigo nyaka batogosemia omugusi mwancho muligereria egekekero mutungwerana na mangana maya yekionga chinsainye asenjere bwekerano abono korera engwana ya gatambari tukolia lero twalengana musike Anthony Kibagedi omujumbe webunge ya Kitutu Chache South. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso lyao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo chuligo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silva Care ni nyagitari yekerero asumu cyubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kurobusungu guche Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasibwa tabanyagitari bubwate obumanyi bwigoromono mbabwate inpatient wasichi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbabwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero wose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukolingoria nobuwenya bwa maisa gose optical department abase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maina
ino kose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy kose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsipi aliuraganiriwe goetania onsi liguriryabo nelianse pi ngwanchira bale umoroberio osha osibali bwate umoroberio osha na boigo nkurike bale umoroberio osha otarigwakanira kende gyonsi asamange bakire simyase namba 0799747414 Silvercare Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. Mwanjumu ligereri karibu na ndase keunga chinsa inye makoroba ya lero magayogo kutwale ngwano nere omoske Anthony Kibageni mujumbe webunge ya Gitutu Chacha South kene keunga chinsa inye senjera yobo kirano cheni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuransa mu imenyerio nigoto kubatara nere Wilson Makoli na nigoto guchaka ya master ya moningana ya wichani kurwase ejinsemo cha Iranda ebunge ya Gitutu Chacha South county ya Kisii ase omosacha mubemeka ya gatua nyara kabaga kurusia obugima asoko tebekana muna nigaesungia magiga yokorwa ase kanisa roboti uruo ni gorwareganirwa no mulikito diponesanya akina wakure boigo kwariru nati mana bakigote na attention Chinsa ne chia mubaso ni gabamenyi bekenyero kia bogeka egotokesa location ya Iranda barangeriwa nege kuro egetindi maga yo musacho yo mubye miaka yegatwa a 7 ogora gotoka gesungetie isiko mwaye asomote weliembe yarenge chinsa isana ibe nenu kia mugaso ntwagwate amatanga arenge withinie kenyoro no ndugu ya nere yasirete botuko Wenya kwengenta alingi kurumambia tuomirana twana waga bwasa matanga alingi no alingi kora kigasikia chia kawaida ono yajuika mugaso turalia matanga wakiwesi minga ugora kwengenta ncho monene enche kumeti kugarompia twalingi aka kama twalinga karagira akatira ana njenga itembia oyo muntu kabweta anyora kaisungeti apa nanjino nachanyora kaisungeti engana yairege koromune keiga goikirana nigo etaramanyekana chinga kietigarete kabegetenda wili hasebono bakagerete gotwara ogoturubana kwobongo maega yokonyoro mubasokano asa matuka maega jasa mariata mai komoy onya gosrane kasanian mbu yale lakini na jota gatware problem kara na data extent akayiro na gitari bano kurenga keyo taribu yaro ko ikera karalira na nyankende kwa na raka no muntu ko basuka gukwana ne amateywe ni gaba murabenkeywe babere bakwerusyo bamoyo engana bono eichaneti nonya nabanyakunyoro bensemeyo nabana bamwabo basire ujimaega ase enjereye nabana muru mwabana ro yakubwati nere gwenge the last time yakoranga chinde na wachikale ga rusingo abana bamwabo bonsi balenga abana batano umotangani nyuma kuri mapema mama mwabo nasirete agasira sentra yobo tutuka no ntwamenya akinende gakagurunga kauba benkare kabete tigatukwa no mane akagurwa kauba benkare kabete ntwamenya ngikara kura se family yabo ono korwara ro mumurayo mo agachaka akaguroche akamuna kamugongo akagenderera agachaka ko mumuroyo ndo mwabo nerega inganda testyle buno ya inganda
egekore keiga kyo wepima chikiro asengoli nigo nyagosira amenyete bweka asenkeywe asege gotebekana nga omongino ye niga sogete asenchere yo kwirigeria oyo nya kwengenta nabwate family omongino yo ku Beatrice lakini tayo gago jali moigo niga kore barua ali town bana wetera bugima muno mwara barali abakangu mangina na agenda tatu ko koreka barua banyara na negento bakoli bana mwako na rotigarita maiga yokuburwa ni ngana yayeyo mwerio na nyasaye nigo bono abantu baburiwe gutiga kwerusio bomoyo kurende gusanga kero kende ekero bari ni ngana embe ase chinkoro chiabo ono babire bakwengenta somuchi oyo asinyurunga ingi kigakare mpoko nguki bororo lakini teri buya bona abamura mwengente muraba abake chengo saba none kireje kigakaroro muntu gikwo ibure ngabono ubugima bwabo sinyire abo gotiga to masikwengenta abo konyo goita so goita gochikugi chore moyo kuripoteri gitaseni kia ukia gatembe kuroiga sekinyoro kia bogeka kigotuka imesa location ya Iranda ebunge ya Kitutu Chache South litera ni konkuru kwa Dipon Asanya mo wasirio mukoro obwo bolendi bweme Mosque Fred Okengo Matiangi litukolera runganya kaba gakuboria abakenya bonsi kunyaka bagwesokia anene mono kurwa sorongorwa gusi na gosegeta iganga yae yokorigie kirogo kyoborai bwense asense ya Kenya Mosque Matiangi nigata yabona mugusi nigaisanire ase okora ense ya Kenya na niga yakwa na iga samwega ya mabwa matanga ime ya jinse mochi ya sengera ebunge ya Bomachoge Chache county ya Kisii na gotuma imolike ito Sam yenda yaikirenga kibono goikatue bange twensi no nyini ntu abanyene tochakoligere nga kitoko chikokora kwagachense yaito yakonyagorore kiagara mbobere Omowaziri omukuru Dr. Fred Matiang'i atobeke toba abantu bagesona ngabantu bande bakogamba ntutoberege sona yani ntura abantu bagesona tole ntoko babantu bagesona Igori tukolia rero arenge asa matanga imeyebunge ya Bomachoge Chache asa ireri bagana gusanga enkwana ya guchia asa bamenyi bensemeyo uzangu na dada hapo mnataka tuende tutaenda na mimi niko mbele Ukwana asensemeyo Dr. Matiang'i nigo agendera gwe akereko ko asekanga yayo kulia ekero kyoborai bwense na gusaba abagusi bonsi komubwatesia asekanga yaye kocha ngangene nduzino ene gotieye tochakane Ose wanatali boigo na umota geteigo tochakane na barabu bas nigo asaba egesako kwanakia obomo anene mono abarai kurwa asensemo ya gusi rigotinya eganga yayo kulia ekirogo kyoborai bwense toteba ni munatoko genda tubwatane ngora nende ntobasa kuirondi kiara tosikane buya nende tigamba tebi ndeba nganto bwate birengere bya agati ya itondu tweka nabo tokwana toigwane ikera bana bonsi baminto twensi na banta motole tindage tinche gochagwatanekana nonde bwensi no ena bana baminto nende ni manyite na muigwete gore yo mwana yo minto legaiga oyo no mwana ntokwane na ndo muntu muyare na botoko igwana toko babantu bagesona nonye na barayi bali baito bale gaiga I am appealing to my brothers and sisters, all of us who are in leadership, in one way or the other. Sasa imefika wakati sisi wote tujipange na tusikize hawa wananchi. Matiang'i nigo agikire bikoro bya banyanyimbo gutumia chinguru ekero okorobekana gwa kwenekegwa asense ya Kenya. Ikire bone ngakien kongu mwaro chamagana bete muisonde gaiga ekere bintu biko bengenje kabireria abana baito bago itu chingoma neinde abantu bali babwate chinguru cyo bogambi gotogambera bamenya gotebanga n'abantu begesa kweka mabajete baje koreta mangana iga baminto gakinwa abantu baminto moroje ngambu yatole bunense moroje ngamana. Reporter ya Getembe Nchen Sam yenda Omogavana mukuru bwe county ya Kisii Mosque James Service yo maribongwa litukolia lero niganyagandrire gose nigabwatoka esegeto gochia somo gusibwensi gochamo na kubwaterana elia nyalekabaga kwenyorera gesiasa na bogoke magendero Mosque James ngwa nigali gukwana yo chiga Kenya kabaga utalira chia mate ao ijenya kwa chikwa kwa no muchando bo makweli chinsemo chie bunge ya Kitutu Chache South munago tumanyumuliki to Daniel Ontiri
ase lituko lia kaberero yo kabero mugavana we county ya Kisii Omosike James Omaribongwae nigo agendereria koremia chiamate ao chiria chiasirigwe na bamwabo ase mapema rero Ongwae aikire na ase bunge ya Kitutu Chache South asensemo ya Mosocho ekinyero ya soko aso mwiga urenge wa matanga bokomenia Nyagusira Francis Ongoto oyiboigo ikirenwa na bwatani kurwa chi sector au boiga bairi na basani ba Nyagusira twawe kirasa mabokao ukwana chinga kicho Moskongwae nigo hamate ba Nyagusira ko bumuga kuringi bumukia wanje Tomorembe na komenta nayo oteba osiririo mosanyo ime. Francis was a great friend of mine. Musani olibata musani gwenkoro ekiagera kanarenge na inche narengo mone gwa bali mu Kenya yonsi ngima over 20 years ago omongwano oyo gano ali komenya Nairobi twali komenya ali gocho nkwania onyendi yale ngimo na ngana batayenga mindo kitwa koletenere asense mwende nigakwanira obuya bw'omugusi gochamo na gukwana niliogie limo na mono chinga kia maberera age siasa agenderete gukina bosio bobochori bogocha abagitutu nkyanya bomu na indi urare amangana abagitutu je bonta tukubasomera nyama ya chire lino gusontata nayo munyabiasara gaiga mate gaiga nyama ya chire ali igere ngatuchamo indu turagwata niyo mugusi gwenje sai kapaka nonye paka nonye sai paka nonye Nyamira kyano nabagetutu mbale Nyamira oyare ngenga tuchamo tugwata ni abagusi ba minto bonsi sibaika eliegere engaki 2027 munego ikakwanya ngabagusi otoleamo anto gukwana buno muntu oyomo eliega nane soko ikaransa nane mese ina liyo montora ikaransa mese nando kwa masikani gusona ukwanira libaga lie kanisa hasogotoria chinkoro na gosirio bosalia hase binyoro tabuna chikanisa nchibwenete gosirwa egetambokero abarayi bande boigo babwatesia na komoko boko hase mirima akorete miyake magendero chinga kialenga abisi oteba naye nkorenganigwa n'oburayi bwabono. This church has helped us very much. Ne robuna gaiga musocha abantu abange basomire gaiga kurwa omunya ko Dr. Nyonka bweko monyene paka abantu bonse paka Richard na kero muntu ne kanise ya tokonyira. Not only in the church but also in the schools and in health services. Chenko basaba mogenderere go tokonya na ende monte belie mu bishop wo minto kera bo yensaro goraiga gesoni momotebi no tware ngana ntu amubuliri ngagenderere gokora the developments bagenderete gokora. Na tunakushukuru kwamba uliweza kujua Mzee Ongoto kwa muda mrefu na leo hii kweli umethibitisha ulikuwa unampenda kwa kukuja kwako. Nkurubu derigeta seni kia gatembe kuriga se kaunti ya Kisii litre nengor kwa Daniel Wontiri. Mwanji muligereria bagambi nigo baboligwe kwenekeria abananchi abakoreri bobwengo aya niga kwanwa n'omujumbe bunge ya Gitutu Masaba Omosike Kiribumba negesairo chinga kiali koigora ABC iyo mugambi gosiyo mu assistant chief ase esa application ya Tombe egotoke ward ya Manga ebunge ya Gitutu Masaba munago tumanyi muliki tofauti kati Disemba. Nase omuyiga bw'okoigora abisi y'omugambi bw'elocation ya Tombe oyo utanganwa n'omubunge bw'ebunge eyeiga Omosike Clive Gizairo oyo ogendereria emiremo y'okubaroiseria abagambi ky'abisi eryokubakonya abananchi ba Bugetutu konyora obukoreri bwa serikali ase obwange. Huduma imefika karibu. Ndogenda kuli y'omugambi bwoye abagambi bane obisieri ebwata obisi omugambi n'abakonyi baye assistant chiefs. Tafadhali omugambi liryota lyobisi watebya omu assistant oyo mobarali kero omwananchi agocha onyora obisi nebwata omuntu.
abisi eyeiga ne ya 11 ase ward chionsi isano nemo ime ya Kitutu Masaba abo ase Gisairo amentana goteba gochakera weekend yeye na gochabusio nigo arachikobera ase abisi echiga buna enchira eyemo yogotegerera amaganio y'abana inchi weekend ninganchi tego isaranso obisi kwanyoro muntu narubwate ngana atete komonyerere bieka konyengo isaransa engoko center lakini bono guchakera Jumamosi obisi echichabagambi ime obisi nero ya CDF alismora mo konyorere basari nimbe kingo isaranso so obisi echi umugambi bwerocation eyeiga ensemo yaye naria eira yogocha kwenekia umwana inchi konyorare obokoreri ase obwango magana yogokorera abantu bamitega asiegia elibango isandeka nero ekina kio ekiriria likoli abantu bato tutubani magana ande mange abantu batoko bishali tubakorere isakino banye togotara nekira bastamu mwishimiwa stoko nyoro muntu tunokumosigikiria anatembea lakini so we don't have reason as to why totarwe service yake because you have very good office. May God bless you and abundantly. ensemo yaye omo MCA umanga nasaba itaya kubekwa ase chiro ya Tombe naboigo abanyanyimbo baisaine gutumwa asa yaiga erio gotinya oborendi mwashiki wanze gorete chiro Tombega echire yetengorete twaita bangina n'abasaye bali bagokora ebyasara bakora ebyasara ebya twarokendire kibese yetugite gweka erosigwe kitaya kiri kinke tugitobeke okugosaba mwashiki wegetekamo etaye eri enene ya iguru Tombe nere mese taribo tokonya koranje ade konyarekana otorigeri eri asora tutari gwaka na stima gosebana chingaki echecho omubunge Gisairo nigo umwanasiasa Peter Omwanza kurase wodi ya Magombo amuburia kubarwanirira abarimi bekemerigie chae ase bunge enene barengere jigwiranie chae shilingi 17 asomushahara ono togotomo muchumbo ito nagetekinga kapito kiege omushahara obwenda kwa mutu oso obwenda kwa maiga muchumbo ito yasi tubonere echae ya maina pamoja nibaira ne shilingi 17 iyo togotomo na yonsi arayo eyemo iyo mubunge o Kitutu Masaba Musike Clive Gisairo gwa kwenekya buna amagendero buna yaiga nkoretare obokoreri ange ase bwana inchi hingo ripota Gatembe korwase chiabisi ejiga chombogambi verification ya Tombe yegotoka ime ward ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Mchefatigad Gisemba chingageje chio nigo musike kirivu manege sairo anyara ko baga koholia bagavana banyaka bakorokia kibabe bagokorera chibesa chikonya bakonyora mariga bataraga ni comment wa chibesa chinde omusike sairo oboigo niganyara ko agagokwanira amange ayuo oboigo arengete obomo bomogusi anene mono kwaso kuyarigania popo chori bonne umwaka bwechirwe na 2025 muna gutume muligito Paul Cup okara naso musangerekano yoigabo kugora chabise cy'umugambi asinseme chiga cya Tombe mere sub county yiga ya Manga ebunga yiga yabo Kitutu bwa Masaba aso mujumbe kurasora kwa ngoro yiga Musike Clive mbane Gisairo agendera gusingira buna ekiganja gya CDF nigo kyagendere ko bage gokonya anene asokoro isigo kwa magachanga buna yiga chisukuru chipara amona magendera ndago koronse ekiganja gya CDF asaganire ekiganja kigagotanyagerigwa na kuburia abagabana gutigana ekiganje kiga gya NCCDF batutingire bina mpaka CDF mwaramba tebete CDF turu gabanae ono nche gabana onenyalibo mutagete nyalibo aye gukeregento toye nyalibo chibesa cheo bisyo mugambe toye nyalibo chibesa chokoro chiskuru toye nyalibo chibesa chokoro chipara toye nyalibo chibesa che basari
igo otware ngotebia bagabana chibesa chirimoire kara orokia abana inchi ngichakorire gukwana boigoni gaerere buna epara enene kuruta insamo chiria cha tombe gweka chinsamo chiria cha nyaikuro nigo yirirege kubwatakana moneki nekikerase ekigambiro ekiagera buna tiri bine ebyo otange para eno ya tombe nyaikuru igilisha abagetutu bagachora umurai odabwate mbuche mwamochandire chimbuche chechiro mutu lakini tinkorosa kubarwanirira isero nigagendera ko bagakuliranga natsi kunyara ko bagakora emirimo yayo bwekirano eryo kubayikiranira abamenye kurasa inseme kiga cyabo getutu bwamasaba chihira echabalire tachinga giche campaign chikura cyane enaligeti arabu nande ngabatebi mogonchora ngoche simuli arabu kelinkonyora ninaleta mchana peupe ekerontara nyora ngoko batebi tindanyora erasma kwanza oligyo hotera eryakabere abana bakomanya eryagatatu abange nabagwanje eryakane abagaka bagotugeke omweli oye ngini gagendera ko bagakuburigesa kukyo magusiko museramo nanene asobocholi bole busyo nande taito tutaramo buno mugusi igo mungi gwete tutaramo buno mugusi tinganze tikukuwa na mono lakini kwaligere ngaibona ali twarengo kolera igo kwake sawa tuombe serikali yetu tuombe viongozi wetu na pia tumuombe Matiang'i kwa sababu moja, na sisi lazima tuwe na msemaji wetu omuntu gutokwanira ekero chikabira chinde chikorangerigu na intuyo itutuko tukurangerigu eginko report rigetasini kya wanjete kya gatembe kurwa search nseme chiga cha tombe imeye bunge yega yabo getutu bumasabe county ne Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp okara na mwanjo murigerelinga bakenya basemiwe kubwatia lichiko kera chingaki anene mono chingaki bagendete nemirubuli yabo yabotambe anega kwanwa ase echiro ya daraja mbili chingaki abonchirelia bale konyara kaba bakonyora obosemi gusiba gosemania igoro yemiremo yabo yobonchirelia munagotumanya mulikete dipon asanya nige kobo mogoko munene asa abantu bagochamo na kubwatanirio gusirana asobogima abonchururia korwa nubia ime ya daraja mbili ime ya kaunti ya Kisii nigo litukulia lero baumerana asokubeke mirobilio yogusirana asamagenderero maritangoro kudan faskangero mwando mochia manwe municipality ase sector ya bodaboda Kisii County lero tuacha ase launch ya daraja mbili nubia ibanko launch ebyombo byabo bye welfare babeire bakobeka namo bagulire. We thank them for the cooperation no koropio wamo that now they are on a good trajectory system egia yoko gore binto yoko sirana ja samarieta yonkoro komeri bonareri korwa said chiro ya daraja mbili inche buno munyabiasara igongo kwana korwa seke ombe kianu bya stage naende boda egikyanyare to bakego chaka senga kiyaetire kolmaega abamura baito nonye bakorerekana iga n'abamura bagwata vision bona chinga kecho abarayi korwa ase sector ya bodaboda ime county ya Kisii ngobona babwatokege kurerege tindi kuchesa abantu bali abakogenda maminchaniri chiko ndogenda gosemia abantu baito abagenda chipigipigi abana biashara au na bantu banda bange asa mangana yokorenda abana batara kore school baye guchinga kichingororo abayiboli babarende na bali twensi togenda chipigipigi we respect abana abakebe school baye guchinga kichingororo bande school and we are asking government, the national government and the county government, anybody ogotoka no mojando ogodi no mwana mokebwe skuru tigabogorwe chukumu erenkongo so that abantu bande balani from that exam. Nanyina bonigo babuli abantu ko bamaiso anene ime county ya Kisii chinga kibono bate bange bikora byo boibi nigo bigenderete ko enekigwa asumu chobosongo ase municipality ito nto begete nto kode chi namba ase chi reflector cheto na ase chipikipiki cheto
make sure pikipiki nebwate number plate and make sure umuntu uyu nara among ase chi stage chire kwitinte municipality ekere aibire na toko nyara koso ase system to nyara ko mocheki na kokonya sumo chanduyo ese muna yubono nigo abarai barieira yo chiko kore mirimo yabo asubikiranu batari kunereria onde bwensi egere vision yeito toro zinonye twagaje tinyo enyumba ya boda boda welfare ebintu totagete otokonye totagete toba abantu bari toraba abantu bobongainereri munanje ndabese gekundike nintenene okoruma ene nobwasi oku abantu baito barorenga project ya chakiriga iga kira benga nobwato muchando abogo chonyore mei agokonyire nekero iki agokonyire kobwa mono ndete kwenere ngambu ya mono asa members badara jambiri nubia igekogera bona igobogima bwebesa no bokongo gaiga tubwate project yende bono twatigaire no korete system ye kiombe na inde korwabo mugava nanto chito kugania karato cho twara project yo kuguregarie gutara ne chichume chicheto ne chiamechi na indunto ganio to ikange asengenjo naye tuli organize the president yeto ye county yaito ya Kisii bantu boigo nigo bono baburiwe wesoya asebyombe ili banyari gusirana asobogima stages richinde chitara enda magana progress yo kwaenda rimna abana bora bora. See the example ya daraja mbiri nubia mbu atikorwo eliende all of us as a municipality tono watu endreire ripoti rega taseni kia ukia getembe kuroiga sechira na daraja mbili kutoke kaunti ya Kisii keterana enkoro kwa Dipon Hasanya kukwera ngambia munesenga njo kwaba mwana intwe kuru twachagete kionga chinsabire we kabono yandra ko kra mirobali yonsi yagetembe TV kionga kya mumusi nje ni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuna nsame menyeriro nigakoro kwa Wilson Makoli abaygo ensemo ya transmission nigakoro kwa DJ Axanos Kevin Ongeri twarobot kobya Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mas, ninjo bangina ninjo. Kelisi kiale kiane, emburego tua, na ende yatua. Kelisi kiale kiane. Dizie kelisi abantu bakane ndiye kelisi kale. Eliye kale kugweche te kelisi yali nonga tusino nyole, no lebo no mabina bye ebisinaye bono chakonyole kelisi kiale kiane. Bono liba kwale ko ile ngombe chikulisi buye igote buya. Yarenge ngakine yawe yarenge embura yansa gutubona yamanye gutulioka abo tulio chikolisi na mabere tulio chakonyora nekiagoro mugusia tena kelisi kiale kiane ngakine yawe yarenge bono yo kora gento gete bono matiabo etira segete oyesaliri nekiagoro mugusia tena kelisi kiale kiane embura gotwa na endetwa Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana mas, ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon
sky blue na boigo na green obutambe bwe mabati yiga nigo bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bo kwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyugo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silvercare ni nyagitari yekerero asumu cyubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kurobusungu guce Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasi bwatabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbabwate inpatient gosechi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbabwate maternity yekerero yubwate